reportedly declare, and emphasizing the significance of knowledge. The following these mandates and customs, Muslim rulers insisted that every Muslim obtain education and provided their substantial assistance to the educational institutions and learning in general. As a result, Muslims now have almost several access to basic education. Can it be possible that everything which forms part of education was already inherent in youth's mind? And is it possible to draw out everything? Can it be established that everything, ideals, benefits, option, and attitudes were potential in the mind of youth? Is it true that certain inherent capacity to form part of the natural endowment of their youth, but factual knowledge acquired and skill learned or habits, their sentiments develop during our lifetime were not innate the youth's mind? Our worship and attitude are found in our intention. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said in a popular hadith that most of us may have heard numerous times. Indeed, the action starts with the intention. A person will be rewarded only for what we intended. Thus, he whose migration, hijrah, is for Allah and his messenger. His migration is to Allah and his messenger, but he whose or for their partner, he might marry then, and his migration is to that which he migrated for. As a seeker of wisdom, it is critical to set the correct intention and attitude. To please Allah subhanahu wa ta'ala, one should intend and seek knowledge for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. To subhanahu wa ta'ala, we realize our genuine slave, we will gain knowledge that will help us become humbler. On the other hand, we do not gain wisdom that will cause us to forget about afterlife and focus solely on the present. We are not looking for the information that would be used to oppress or harm others. We are not looking for the knowledge that will make us arrogant intellectually. May Allah and those who taught us the education we are using today, the halal, be halal and obtain with no oppression to others. Based on all above certain key concepts, namely the concept of religion, the concept of man, the concept of knowledge, the concept of wisdom, the concept of justice, the concept of action, and the concept of university. So the next generation, our Muslim youth, realize unity, which is in short, supply among Muslims, which is why many Muslims are experiencing difficulty and hardship. Muslim leaders must focus on the issue that are creating danger to Muslims' lives, and rather than on when and how they will purchase a new mansion.
The genuine leader will lay down his life for his followers and his God. For example, our beloved prophet was not afraid of losing money or authority. Rather, he was afraid of the fate that Muslims would face in the future. So when these whole concept woven together in meaningful pattern, then the attitude of instill pursuing knowledge by our youth can be defined. May Allah bless you all. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much, Prof. Martin Choma, for your informative talk. I assure that we also have benefited from your talk. For now, I would like to open the floor for any questions that you would have for Prof. Do we have any questions for Prof? If there is, may I ask some questions? Yes, sure, Prof. Dr. Martin Choma, since you have the vast experience of living in Malaysia, and Malaysia is now assumed as, you know, a hub of the knowledge center in Southeast Asia, because I come to know that there are more than 5,000 educational institutions. So could you please tell the youth of Myanmar how there are some opportunities for the further learning? So we would like to see your idea of this. Thank you. I think the further learnings is actually in our life. We have to do lifelong learnings, and also in Malaysia. When I reached to Malaysia, actually I was just keen to work, keen to get any job or work. Yeah, but actually learning is much important than working. And we have to gain gradually instilling the knowledge according to our lifetime. So lifelong learning is more important for our youth, and get the new experience in the new environment also. It is important for the youth nowadays. Thank you very much, Siang. Is there any opportunities for young Muslim Myanmar to have any learning, position in Malaysia? Yes, there is a variety of opportunities for our youth to learn in Malaysia. As you mentioned, there are so many institutions which are running for the knowledge as a world top universities and the world top institutions in Malaysia. So our Myanmar youth, they can come and study in Malaysia. It's the best for them for this time being, in my opinion. Thank you, Siang. Since you may also have the experience at IIUM, International Islamic University, so is there any information that which also invite our students to come and learn? Yes, Doctor. Yes, we can invite them and come and learn in IIUM or any other many universities in Malaysia.
and they can have a variety of choices, such as the subjects, the matter, or any other professional knowledges. They can get whatever it means for their life. Yeah, and you know that we have here some student from Myanmar. Now they are attending this International Intellectual College and International Islamic College in Malaysia. So we have several students here. Would you also wish to give some idea for these college students who are already attending the International Islamic College for inspiring these future studies? Yes, yeah, that question is very good. But for the youngsters who are studying in IIUM recently, so they should. I'm sure they are enjoying the environment, IIUM environment, and also the wide spread of learning alternatives, especially for Islam, and as well as modern education, both are relevant for them. And I'm sure for the young, they can find out which portion is suit to them. So yeah, when we were young, also we are finding our interests and our values, which one is matched to which professionals. Yeah, these will make them more, more develop their spiritual minds and their knowledge. Yeah, that is my opinion. Thank you. Yeah. Thank you so much, Dr. Tinmachu. Okay, thank you. Yeah. Thank you so much, Prof. And thank you so much for your answers also, Prof. Tinchoma. So I would like to continue with our session without further ado. So just a gentle reminder to all of our participants, I would really appreciate if you have changed to your registered name, because we would like to give the certificates later on using your attendance today. So for example, like I am seeing like ST here. I'm not sure what's your name. So could you please like change it to your official registered name? Thank you so much. So now we will be continuing our session. Hello. So yes. Hello. I can send any data in chat room. Sorry, what? I can send any data in chat room. You can I can't send. type in, and I can send. Oh, you can't send. So did you have a question for Prof? Yeah. Oh yes. So if you can't send in, you can just raise yourself and then ask the question. Yes. Now, hello. Now, please, could you please try it again? Now, I allow everyone to send the chat, to use the chat. Could you please try it again? Okay. Anyhow, what's your question? You can ask yourself to Prof. Tinchoma. Hello. Yes, Okay, brother. now I think you go ahead, moderator. Okay. Anyway, so let's continue with our session. So for the second speaker of the day, I would like to introduce to you all to our Professor Dr. Dokimani. So Professor Dr. Dokimani is the head department of the educational theories in Yangon University. She achieved a PhD degree from Yangon Institute of Education in 2008, and she has 19-year teaching experience with her current department. She was a member of academic societies, and then she gave trainings on propagandistic training to private teachers, developing courses for diploma in educational management, collaborative with the University of College in London, diploma in
educational management program. She has given lectures in educational management courses in collaboration with MOP. And so now, without further ado, I would like to invite Professor Dr. Mani to give a talk on importance of education, and it is the best goal for this world and the next. Prof, would you be sharing the slides? Prof, could you unmute yourself first? Thank you. All praises to Allah, and I send salawat to Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamu alaikum, all professor, all speaker, and all students in this webinar. Today, I would like to present about importance of education, and it is the best goal for this world and the next. First of all, let me introduce myself. I am Dr. Kimani, Professor and Head Department of Educational Theory and Management. Aims of this presentation is to share basic knowledge concerning how to integrate knowledge, especially Islamic lesson and school subject. This is our dream. So let me start my presentation. In my presentation has three main parts. The first one is importance of education. Secondly is architects of intellect. The last one is education is the best goal for the world and the next. Here, may I request to present with Myanmar language to my presentation. ကျွန်မဒီနေ့တင်ပြဆွေးနွေးမယ်ဆွေးနွေးတင်ပြမှုမှာအပိုင်း၃ပိုင်းပါဝင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ပထမဦးဆုံးအပိုင်းဖြစ်တဲ့ importance of education ဆိုတာလေးကိုတင်ပြဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ပညာရေးဆိုတာဟာကျမတို့ရဲ့နေ့စဉ်ဘဝเนาะကျမတို့ရဲ့မိသားစုတွေကျမတို့လူအဖွဲ့အစည်းတွေကျမတို့နိုင်ငံတွေအပေါ်မှာကျမတို့မှာရှိနေရမယ့်တာဝန်တွေအဲ့ဒါတွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့ skill တွေနည်းစနစ်တွေသတင်းအချက်လက်တွေနဲ့အသိပညာတွေကိုကျမတို့ကိုသိစေပါတယ်ပြီးတော့နားလည်မှုတွေဖြစ်စေတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနိုင်ငံတော်အပေါ်မိသားစုအပေါ်ကိုယ့်ရဲ့ society ပေါ်မှာတည်မီနေတဲ့ကျမတို့ထမ်းဆောင်ရမယ့် duty တာဝန်တွေကိုလည်းအဲ့ဒီပညာရေးဟာကြားခံဆက်ဆက်ပြီးတော့ကျမတို့ကိုပေးပါတယ်ဒါအပြင်ပညာရေးဟာလူတိုင်းကိုသူ့ရဲ့ကဘာသူ့ရဲ့နိုင်ငံသူ့ရဲ့အနေအထားပေါ့နော်သူ့ရဲ့ society ကိုကောင်းမွန်တဲ့ perspective ဆိုတဲ့အမြင်တစ်ခုကိုလည်းရရှိသွားဖို့အဲ့ဒီပညာရေးရပဲကူညီပေးတာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီပညာရေးကကျွန်မ I think something is wrong with Prof's connection. Rabia, can you check it? Yes, maybe because of teacher's connection. Dr. Sway? Dr. Sway, you hear me? Electric cut off and electric change, that's fine, Prof. Yeah. Hopefully should be okay. Myanmar, here the thing is in our country, electricity is a big problem.
So for the audience, please try to understand. Our Myanmar country have a big problem for electricity. If the electricity cut off, they have to use the generator. So hopefully, inshallah ta'ala, she will come up. Yes, sir. From my side, electric is come back. That's why I think teachers will please electric cut off. Correct, correct. That's So maybe we can wait We and can see. wait for another 5-10 minutes. Yeah, we can wait for some more minutes. Maybe Dr. Sway. yes, teacher. Teacher is again. Yes. Sorry ပါတိုင်းကြပါလို့ Yes, I understand. From my side, electric come back. That's why I know Thank you that ပါ teachers will electric cut off. ဟုတ်ကဲ့ပါအားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ပညာရေးကကျမတို့ကိုဘဝမှာယုံကြည်မှုတွေအဲ့ဒီယုံကြည်မှုတွေဘယ်လိုတည်ဆောက်ရမလဲဆိုတဲ့ knowledge တွေကိုပေးပါတယ်ပြီးတော့လူတူဦးချင်းကိုလည်းသူ့ရဲ့အသက်မွေးဝမ်းကြောင်းအလုပ်တွေသူ့ရဲ့ကိုယ်ရေးကိုယ်တာဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုတွေမှာလည်းကူညီပါတယ်ဒီထက်အရေးကြီးဆုံးကလူတိုင်းကိုဘဝမှာမှန်ကန်တဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေချနိုင်အောင်လည်းကူညီပေးပါတယ်ဆွေစဉ် Yes, we are well, bro. ဒါအပြင်အဲ့ဒီပင်လူရဲ့ဘဝမှာပညာရေးရဲ့ကြီးမားတဲ့ဟဲ့လားတွင်ပြင်လက္ခဏာ feature တွေလည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒါတွေကဘာတွေလဲဆိုရင်အဲ့ဒါကပထမအဦးဆုံးပြောချင်တာကတော့သူက women empowerment ကိုတိုးမြင့်စေပါတယ်အဲ့တော့လူအဖွဲ့အစည်းနဲ့နိုင်ငံတစ်ခုမှာကောင်းမွန်တဲ့အလုပ်တွေအကောင်းဆုံးလုပ်နိုင်ဖို့အရေးကြီးဆုံးသောအချက်ကတော့အမျိုးသမီးများအရေးအသွေးစွမ်းရည်တွေမြင့်မားဖို့ဟာအထူးအရေးကြီးလာပါတယ်မိမိအခွင့်အရေးတွေစီကံတကျပေါ်ပြတောင်းဆိုနိုင်ဖို့ကအဲ့ဒီအမျိုးသမီးများဟာ educated ဖြစ်မှသာလျှင် empower ဖြစ်မှသာလျှင်တောင်းဆိုနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒုတိယချက်ကတော့ safety against crime ဆိုတာလေးပြောချင်ပါတယ်အဲ့ဒါကပညာတတ်တဲ့သူတွေဟာရာဇဝတ်မှုကျူးလွန်ဖို့နဲ့ရာဇဝတ်သားဖြစ်ဖို့ကခွင့်လန်းနေပါပါတယ်မတမာမှုတွေလုပ်ဖို့နဲ့လူနှုံလူအတွေဖြစ်ဖို့ကအခွင့်အလမ်းနေပါပါတယ်ဒါကပညာတတ်တဲ့သူမှဒါလေးရှောင်ကွင်းနိုင်တဲ့အလုပ်တွေဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက maintaining law and order လေးကိုပြောပြချင်ပါတယ်အဲ့ဒါကတော့နိုင်ငံသားတွေဟာ educated ဖြစ်မှသာလေအဲ့ဒီ law တွေ order တွေကိုစူးစမ်းပြီးလိုက်နာနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ removing poverty ပေါ်မှာလေပညာရေးကဘယ်လောက်ရေးကြီးတယ်လဲဆိုရင်စင်ရဲမွဲတေမှုရှော့ချမှုကိုပညာရေးကသာပြုလုပ်နိုင်တာဖြစ်ပါတယ်လူအဖွဲ့အစည်းရဲ့ပြဿနာအားလုံးရဲ့နောက်ွယ်မှာအဲ့ဒီ poverty ဆိုတာရှိနေတာကိုသတိချက်ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးချက်ကတော့ preventing war and tourism ဖြစ်ပါတယ်ပညာရေးကလူတိုင်းကိုငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်နိုင်မှုနဲ့brotherhood ကိုတင် जा ပေးပါတယ်အဲ့တော့တယောက်နဲ့တယောက်တဦးနဲ့တဦးစီးလုံးမှုရှိဖို့ရယ်ချစ်ကြည်စွာအတူရှင်တွဲနေထိုင်နိုင်ဖို့ကတော့အဲ့ဒီပညာတတ်မှတ်တာလင်ဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဒီကဏ္ဍတွေအသီးသီးမှာလူတွေရဲ့ဘဝမှာပညာရေးဟာမပါလို့မဖြစ်ဘူးဆိုတာကိုပြောပြလိုပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ပညာရေးဟာနိုင်ငံတစ်ခုတွေဘယ်လောက်
ဘလောက်ထိတောင်သူကအရေးပါနေတယ်လဲဆိုတော့လူတိုင်းရဲ့တကယ် true potential တွေကိုနားလည်နိုင်အောင်ပြုလုပ်ပေးပါတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာကောင်းမွန်တဲ့ဝင်ငွေကောင်းတဲ့အလုပ်တွေကိုလည်းရရှိစေတယ်အဲ့လိုရခြင်းအပြင်သူ့မိသားစုရဲ့ economic status ကိုလည်းမြင့်မားမှုကိုပေးပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့မှဘယ်ဟာကကောင်းတယ်ဘယ်ဟာကဆိုးတယ်ပြီးတော့ဘယ်ဟာကမှန်တယ်ဘယ်ဟာကမှားတယ်ဆိုတဲ့နှစ်ခုကြားဟာကွာဟမှုကိုလည်းလူတိုင်းကိုသင်ကြားပေးပါတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာနိုင်ငံတစ်ခုရဲ့ပုံမကောင်းမွန်တဲ့အနာဂတ်ကိုအဲ့ဒီ educated person တွေကပါလေဒါကလင်းသူတို့ကဒါလည်းမောင်းနှင်တိုင်းမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အလုတ်ကိုင်ခွင့်လန်းတွေကိုရရှိစေတဲ့အတွက်ကိုယ်တိုင်းပြည်မှာအလုတ်လက်မဲ့ပြဿနာတွေကိုလည်းဖြေရှင်းရမှာတအားဖြစ်ပါတယ်ဒါအပြင်ပို့ပြီးအရေးကြီးတာကကိုယ့်ရဲ့အနာဂတ်ကိုပံ့ပိုးတိဆောက်ပေးမယ်ခေါင်းဆောင်ကောင်းတွေကိုရွေးချယ် voting လုပ်တဲ့နေရာမှာလေပညာတတ်မှဒါလင်းပညာရေးနီးလမ်းများနဲ့မှန်ကန်စွာဆောင်ရွက်လှုပ်ဆောင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်လို့ပြောကြားလိုပါတယ်ဆက်ပြီးတော့မှလူတွေရဲ့ development အတွက် development လို့ပြောတဲ့အတွက်ဘက်ဆောင်ဖွံ့ဖြိုးမှုအတွက်တော့အဲ့ဒီပညာရေးမှာပါဝင်ပတ်သက်တဲ့ stakeholder အားလုံးဟာshoot out အစုံကနေပြီးတော့ဒါဟာ agreement ယူထားပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ရေသွင်းမြင်မာတဲ့ပညာရေးဟာကိုသူ့ရဲ့ဝင်ငွေတွေသူ့ရဲ့ family တွေမှာအဓိကသူဟာကူညီပံ့ပိုးပေးမယ့်အရာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့် education is fundamental to development and growth ဆိုတဲ့ဆောင်ပုဒ်လေးဟာကျမတို့ကိုလူတွေရဲ့ဘဝကိုတကယ်နီးလန်းတကျပုံစံပြောင်းလဲနိုင်အောင်တကယ်အရေးကြီးတဲ့ potential တွေကိုပံ့ပိုးကူညီပေးတာဖြစ်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပညာရေးကဒါလေကျမတို့ထမ်းဆောင်ရမယ့်တာဝန်တွေကိုနားလည်စေပါတယ်ဥပမာတကယ်လို့ပညာ uneducated ဖြစ်နေမယ်ဆိုရင် तू ကသူ့တာဝန်ကိုပြည့်ဝဘတော်မှမသိဘူးသူ့ကိုသူလည်းမသိဘူးသူ့ရဲ့မိသားစုအတွက်လည်း तू မသိဘူးနိုင်ငံအတွက်လည်းမသိနိုင်ပါဘူးဒါကြောင့်တင့်တဲ့ proper education ကဒါလေလူတဦးချင်းကိုသူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်စိတ်ဝင်စားမှုထက်ကျော်လွန်တဲ့အသည့်တရားတွေကိုသင်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့ तू ကလည်းပို့ပြီးပျော်ရွှင်တဲ့ဘဝပို့ပြီးလုံခြုံတဲ့ဘဝမျိုးဆက်တစ်တွေကို तू ကတိဆောက်ပေးဖို့အတွက်လည်းကူညီပေးမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ဒီနေရာမှာပြောချင်ပါတယ်ဒါကြောင့်အခုပြောပြခဲ့တဲ့ပညာရေးအရေးပါမှုတွေဟာကျမတို့ရဲ့ context မှာဘလောက်တိုင်းတာထိရနေပြီလဲဘလောက်တိုင်းတာထိကတော့မရသေးဘူးလေဘယ်ဟာတွေကတော့မရသေးလို့တက်ရောက်မှုတွေဖြစ်နေတယ်လေကျမတို့သွားနေတဲ့ definition တွေပေါ်မှာဘလောက်ထိ focus ထားနေတယ်လဲဆိုတာကိုအားလုံးပြန်လည်သုံးသပ်စေချင်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့နည်းနည်းလေးတင်ပြချင်တာကအခုက 21st century ကိုရောက်နေပါပြီဒါဆိုရင်19ရာစုကျောင်းတွေမှာရှိနေတဲ့အနေအထားနဲ့19ရာစုရဲ့လုပ်ငန်းခွင်အနေအထားကိုဒီ PowerPoint လေးကနေပြီးတော့တဆင့်ပြောပြထားပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတဲ့အခါမှာအခုရောက်နေတာက 21st century ဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုရင် classroom ကလည်းကွာခြားသွားပြီ Google classroom နဲ့မှာအားလုံး group လိုက်နဲ့သတင်းအချက်လက်တွေinformation တွေကိုရယူပြီးတော့ knowledge တွေတိဆောက်နေကြတယ်နောက်ပြီးတော့21ရာစုရဲ့လုပ်ငန်းခွင်ကလည်းပုံမှန်ပြထားတဲ့အတိုင်းပါပဲအားလုံးသိပါပဲเนาะဒါဆိုရင်ကျမတို့ရဲ့19ရာစုစာသင်ခန်းနဲ့အခု21ရာစုစာသင်ခန်းဟာဘလောက်တောင်ချင်းသွားပြီလဲလုပ်ငန်းခွင်ကလည်းဘလောက်ချင်းသွားပြီလေဒါဆိုရင်ကျမတို့ရဲ့အကြောင်းတွေကတော့ဘလောက်အတိုင်းတာထိပြုပြင်ပြောင်းလဲဖို့လိုအပ်နေပြီလဲဆိုတာဟာအားလုံးစဉ်းစားရမယ့်ကဏ္ဍဖြစ်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့မှ19ရာစုတုန်းကရှိတဲ့အနေအထားက industrial economy လို့ခေါ်တဲ့စက်မှုလက်မှုအခြေပြုစီးပွားရေးစနစ်ကနေပြီးတော့အခုကအသိပညာအခြေပြုကမ္ဘာစီးပွားရေးကိုရောက်နေပါပြီအဲ့ဒီလိုအသိပညာအခြေပြုစီးပွားရေးစနစ်ထဲမှာအဲ့ဒီknowledge တွေကိုရှာဖွေဖို့ရာခအဲ့ဒီ economic တွေအဓိကကျလာတဲ့အခန်းကဏ္ဍဖြစ်ပါတယ်ပြီးတော့တစ်ဖက်ကလည်း technology ဆိုတာကလည်းအဓိကအခန်းကဏ္ဍကိုရောက်နေပါပြီကမ္ဘာကြီးတစ်ခုလုံးကလည်း global အနေအထားနဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုလုပ်ကိုင်နေပါပြီဒါကြောင့်ကျမတို့ကတစ်ဘွဲ့ရယုံနဲ့မပြီးဘူးနှစ်ဘွဲ့ရယုံနဲ့မပြီးဘူးမွေးစမှတင်းញိုင်းရောက်တဲ့အထိပညာရှင်ရမယ်ဆိုတဲ့တမန်တော်မြတ်ရဲ့ hadith အတိုင်းကျမတို့အားလုံးဒီ lifelong learning ကိုအလေးပေးပြီးဆောင်ရွက်သွားရမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီ PowerPoint မှာဒီပညာရှင်တွေကမကြာသေးသောကာလက learning ဟာတကယ့်ကိုအဓိကကျတဲ့ stage ကိုရောက်နေပါပြီ။ကျောင်းသားတွေမကဘူးလူတိုင်းဟာသူ့အဆင့်နဲ့သူ learning ကိုလုပ်ရမယ်။ဒါလိုလုပ်နိုင်ဖို့ရာကတကယ့်ကိုကြီးမားတဲ့အကြောင်းပြချက်တွေအများကြီးဖြစ်လာပြီ။ဒါကြောင့်ကျမတို့ရဲ့ကဘာကြီးကိုကျမတို့အနေထားတွေကိုပြုပြင်ပြောင်းလဲဖို့ဆိုတဲ့နေရာမှာအဲ့ဒီ learning ဟာခြေခံကျတဲ့ driver တစ်ခုမောင်းတဲ့အားတစ်ခုဖြစ်တယ်လို့ပညာရှင်
ရှင်တွေကပေါ်ပြထားပါတယ်ဆက်ပြီးတော့ OECD ကလည်း2012ခရဲကဘာကိုပြောထားလဲဆိုရင်ခဏခေတ်နော်လိုအပ်နေတဲ့ပညာရေးအမျိုးအစားကဆရာတွေလိုနေတယ်ဘယ်လိုဆရာလေးလဲဆိုတော့ high level knowledge worker တွေလိုအပ်နေတယ်အဲ့ဒီ high level knowledge worker တွေဟာအမြဲတမ်းသူတို့ရဲ့ own professional knowledge တွေကိုတော့၎င်းသူတို့ရဲ့ profession ကိုတော့၎င်းအမြဲတမ်းမြင့်မားဒါကြောင့်ကျမတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာတကယ် great teacher တွေလိုလာပြီဒါဆိုရင်စဉ်းစားရမှာပါဘယ်အရာက great teacher ဖြစ်ပေါ်စေပါသလဲကျမတို့စဉ်းစားတဲ့နေရာမှာ brain ရဲ့ heart ရဲ့ hand ရဲ့အပိုင်း၃ပိုင်းလိုအပ်ပါတယ်ဟလာအဲ့ဒီဆရာလုပ်တဲ့လူတွေဟာဘာတွေကိုသိတင်တာလဲအဲ့ဒီဆရာတွေကဘာတွေကိုခံစားထားတင်တာလဲအဲ့ဒီဆရာတွေကဘာတွေကိုပြုမှုဆောင်ရွက်တင်တယ်လဲဆိုတာဟာအရေးကြီးစဉ်းစားရမယ့်ကိစ္စရပ်တွေဖြစ်ပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့မှပညာရှင်နှစ်ပါးက2019မှာတကယ်ကောင်းတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းတွေမှာဘယ်သူတွေရှိနေတယ်လဲဆိုတော့အကောင်းဆုံးသော best teacher တွေရှိနေတယ်လို့ဆိုထားပါတယ်ဆက်ပြီးတော့မှเนาะတကယ်ကို effective ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ဆရာတယောက်ရှိခြင်းဟာနော်သူ့ရဲ့ကျောင်းသားရဲ့တက်မြောက်မှုကို3ဆနော်သူ့ရဲ့ examination grade ကိုအစ3ဆကွာခြားအောင်လုပ်နိုင်တယ်လို့ Machine နဲ့ Murphy က2017မှာသူ့တေသနာတွေ့ရှိချက်ကိုဖော်ပြထားပါတယ်ဒါကြောင့်နောက်ပညာရှင်ကလည်းဒါကြောင့်intellect ကိုဘယ်လိုများပုံဖော်ပေးမလဲပေါ့နော်ဆရာရဲ့အခန်းကဏ္ဍကိုဒီနေ့ဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပုံမှာပြထားတာက architect လို့ကျွန်မရေးထားပါတယ်အများသူငါသိတာက architect ဆိုတာကဟာလာဘိလမ်းမြေတွေတဲတွေအုတ်ခဲတွေကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှအဆောက်အဦတွေကိုအလှပဆုံးဖြစ်အောင်တည်ဆောက်တဲ့ engineer တွေကိုပြောတာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာပညာရေးမှာတော့ architect ဆိုတာကတော့ဘိလမ်းမြေတွေတဲတွေကိုအသုံးပြုမှာမဟုတ်ဘဲနဲ့ကလေးတွေရဲ့ဉာဏ်ရည်ဉာဏ်သွေးကိုသူ့ရဲ့မွေးရပါစွမ်းရည်တွေသူ့သိပြီးသား knowledge တွေ skill တွေ attitude တွေပေါ်မှာအခြေပြုပြီးမှသူတို့ကိုစဉ်းစားဉာဏ်အားကောင်းတော့တကယ်ဉာဏ်ရည်ဉာဏ်သွေးထက်မြက်အောင်လှုပ်ဆောင်ပေးမဲ့ပိတုဂါများလို့ဆရာတွေကိုဘွယ်ထူးလေးပေးထားတာကိုကျမတို့ရဲ့ကျောင်းသင်ပညာရေးကနေကျမတင်ပြတာဖြစ်ပါတယ်ကိုစဉ်းစားနိုင်စွမ်းရှိတဲ့ကလေးတွေဖြစ်အောင်ပိတုကအတတ်ပညာနဲ့ဉာဏ်ရည်ကိုထုစစ်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်လို့ပြောတဲ့ပညာရှင်၃ပါးကိုကျွန်မဒီနေ့ဆွေးနွေးပါတယ်ပညာရှင်မြောက်များစွာရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့အချိန်ကန့်သတ်မှုကြာပထမအဦးဆုံးပညာရှင်ကတော့ဒေါက်တာဟိုဝတ်ဂါဒနာဖြစ်ပါတယ်သူက theory ထုတ်ခဲ့ပါတယ် multiple intelligence theory ကိုထုတ်ခဲ့ပါတယ်စထုတ်ကောင်းကလူတိုင်းမဟုတ်ဘူးတက်ရှိတိုင်းမှာ intelligent 10မျိုးရှိတယ်လို့သူဖော်ပြခဲ့ပါတယ်အခုချိန်မှာ internet မှာရှာဖွေတွေ့ရှိနိုင်ပါတယ်12မျိုးရှိသွားပါပြီအဲ့တော့သူဘာတွေပြောခဲ့လဲဆိုတာကျမတို့ကြည့်ကြပါမယ်အဲ့တော့ multiple intelligence Howard Gardner ကဘာတွေပြောလဲဆိုလို့ရှိရင် tradition notion of intelligence ကျမတို့ရှေးရိုးစင်လာတိုင်းintelligence ကိုကျမတို့တိုင်းတဲ့ IQ testing တွေဟာအခုချိန်မှာအများကြီးအားနည်းချက်ရှိနေပါပြီတဲ့အဲ့တော့ဒေါက်တာဂါဒနာကသူကအသက်ရှိတိုင်းမှာ intelligence 10မျိုးအနည်းဆုံးရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့သက်ရှိလို့ကျမပြောတဲ့တဲမှာလူလဲပါတယ်တခြားတိရစ္ဆာန်လဲပါတယ်ဥပမာ for example ကျမပြောချင်တာကစာကလေးကိုကြည့်ပါအဲ့ဒီစာကလေးကဘယ်ကတန်ချောင်းလေးတွေကောက်လာမှမသိပဲနဲ့သူနေမဲ့အဆောက်အဦကိုသူကိုယ်တိုင်တိဆောက်တာဒီအဲ့ဒီစာကလေးမှာ engineer တိဆောက်တဲ့ intelligent အားတာလို့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီစာကလေးထက်
အစပေါင်းများစွာအန်ဂျူတွေမြင့်တဲ့လူသားဟာအလာရှင်မြတ်ရဲ့အလိုတော်နဲ့ intelligent တွေအများကြီးရှိပါတယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့ဒီဘယ်လူသားကမှအလာရှင်မြတ်ကအစံချောင်နဲ့လွတ်လိုက်တာတယောက်မှမရှိဘူးအကောင်းဆုံးအလှပဆုံးနဲ့အလာရှင်မြတ်ကလူသားတိုင်းကိုဖန်ဆင်းခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒါကိုကျမတို့ effective teaching effective teacher လုပ်မဲ့သူတွေကတိကိုတိထားရမယ်အချက်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အခုအချိန်ခါမှာမြောက်ကိုယ်တော်ကွန်ပျူတာသင်လို့ရတဲ့အချိန်မှာကျမတို့ကအလာရှင်မြတ်ပေးအပ်လိုက်တဲ့လူသားတိုင်းရဲ့မွေးရပါစွမ်းရည်တွေကိုသိရှိအောင်လုပ်ပြီးတော့အခုန intellectual တွေဖြစ်အောင်ကျမတို့ဘယ်လိုများစွမ်းဆောင်လို့ရမလဲဆိုတာကိုပညာရှင်တွေမိတ်ဆိုထားတာကိုတစ်ချက်ကြည့်ကြအောင်နော်အဲ့တော့ပညာရှင်ဂါဒနာကတော့ဒါကသူကစတွေ့တာက8 intelligence လို့ဆိုထားပါတယ်ဟလာလူတွေမှာတဲ့ linguistic intelligence ရှိတယ် linguistic intelligence ဆိုတာစကားအလုံးအသုံးအနှုန်းတွေစကားပြောကောင်းတဲ့လူတွေတနည်းအားဖြင့်သူကစကားလုံး word တွေမှာသူက smart ဖြစ်တဲ့သူတွေပါတဲ့တခါတချို့ကတော့ logical ကြိုးကြောင်းဆက်ဆက်စဉ်းစားနိုင်တဲ့ intelligence အားကောင်းတယ်တနည်းအားဖြင့် mathematical intelligence အားသာတဲ့လူတွေလည်းရှိပါတယ်တဲ့နောက်တတိယအချက်ကတော့ spatial intelligence လို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ picture တွေမြင်ကွင်းတွေတနည်းအားဖြင့် geometry ဆိုင်ရာတွေဥပမာအစာအုပ် design တွေအဲ့ဒီ spatial နဲ့ပတ်သက်ပြီးအားကောင်းတဲ့ intelligent ပိုင်ရှင်တွေလည်းရှိတယ်တဲ့နောက်တစ်ခုကတော့ bodily kinetic intelligence ဖြစ်ပါတယ်မိမိရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြွက်သားတွေကိုဘယ်လိုလှုပ်ရှားမလဲဥပမာခွဲစိတ်ဆရာဝန်တွေပေါ့ခွဲခန်းထဲမှာဘယ်ပစ္စည်းကိုယူမလဲသူ့ရဲ့ဟလာကြွက်သားလှုပ်ရှားမှုနဲ့ဥနောက်လှုပ်ရှားမှုနဲ့ဟာကိုက်ညီအောင်ဆောင်ရွက်နိုင်စမ်းတမူထူးခဲ့တဲ့ intelligent ပိုင်ရှင်တွေလည်းရှိတယ်လို့ဆိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ musical intelligence ကျွန်မမျက်လုံးထဲမှာတော့ scientist ဆိုင်သွားမြင်တာပေါ့နော်လူတွေကိုနဝင်ချိုတာတဲ့တခြင်းတွေကိုသူများထက်ပိုပြီးတော့ဆက်ဆိုနိုင်တယ်ဆိုလဲဆိုနိုင်တယ်ဒါက musical smart မှာပါနောက်တစ်ခုကတော့ interpersonal intelligence ဖြစ်ပါတယ်ဒါကလူတွေအချင်းချင်းကြားမှာဆက်ဆံရေးအားကောင်းတဲ့သူတွေပါနောက်တစ်ခုကတော့ intrapersonal intelligence ကဒီနေ့နာမည်ကြီးနေတဲ့ EQ ပဲဖြစ်ပါတယ်မိမိကိုယ်ကိုမိမိရဲ့လောဘတွေဒေါသတွေမောဟတွေကိုသူက control လုပ်နိုင်တဲ့စွမ်းရည်ရှိတဲ့ self smart သမားဖြစ်ပါတယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ naturalistic intelligence တဘာဝပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့တဘာဝချင်းရာတွေကိုအထူးစိတ်ဝင်စားတဲ့အသိဉာဏ်ပိုင်ရှင်တွေဖြစ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်ဒါကြောင့်လူတိုင်းကဒီ8 intelligence ကသူကလေနယ်ပယ်မတူပါဘူးဥပမာ scientist ဆိုင်က musical intelligence နယ်ပယ်အားကောင်းပြီးတော့အဲ့ဒီနယ်ပယ်ကျေပြန့်ပြီးသူသင်္ချာညံ့နေညံ့မှာပါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုကျမနဲ့တိုင်းရှင်ပြောတာကျမဒီသင်္ချာစိတ်ဝင်စားတယ်သင်္ချာတွက်နေရရင်ပြောတယ်သို့တော်ကျမတချင်းမဆိုတတ်ဘူးအဲ့ဒီလိုပေါ့နော်လူတယောက်ရဲ့ဥနောက်မှာနယ်ပယ်ဟာ intelligent နယ်ပယ်ဒီအားကောင်းတဲ့နေရာရှိတယ်လို့အားနေတဲ့နေရာရှိတယ်ဒါကြောင့်မောင်းတရားရပြီးတော့လှဘာကြောင့်20ပဲရတယ်လေလို့ကျမတို့ကောက်ချက်မချဘဲနဲ့အဲ့ဒီလှရဲ့အားနည်းချက်ကဘာလဲအဲ့ဒီအားနည်းချက်ပေါ်မှာကျမတို့ဘယ်လိုအားကောင်းအောင်လုပ်မလဲဆိုတာဟာ effective teacher တွေရဲ့တာဝန်ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်လူလောကကြီးကိုရောက်လာပြီးအလရှင်မြတ်လွတ်လိုက်တဲ့လူတိုင်းမှာ0သမားတစ်ယောက်မှမပါပါဘူးဒါကြောင့် teacher အဖြစ်ထမ်းဆောင်မဲ့သူတွေဟာကိုယ်လက်ဝဲရောက်လာတဲ့ကျောင်းသားတွေကိုဘယ်လို intelligent အားကောင်းလဲအဲ့ဒါကိုသိအောင်လုပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီ foundation ပေါ်မှာကိုပေးမဲ့ knowledge တွေ skill တွေ attitude တွေကိုတည်ဆောက်သွားဖို့လိုပါတယ်လို့ပညာရှင်ကမိတ်ဆိုထားပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ဒီနေရာလေးမှာပေးထားတာကတော့အခုနပြောတဲ့ multiple intelligent သမားတွေမွေးရပါအတိုင်းသူဒီဘယ်လိုမျိုးများသူ့ရဲ့ profession ဘက်ကိုကူးပြောင်းလဲဆိုတာလေးကြည့်ပါတယ်ဒီနေရာမှာ naturalistic intelligent အကောင်းတဲ့လူဟာ animal တွေကိုချစ်တတ်တယ်တစ်ပင်တွေကိုချစ်တယ်သဘာဝကိုချစ်တယ်နော်သဘာဝကဘာကြီးကိုသူနားတယ်ဒါဆိုရင်သူဘာဖြစ်နိုင်လဲ biologist ဖြစ်မယ်ဒါမှမဟုတ်သဘာဝပတ်ဝန်းကျင်ထိန်းသိမ်းကြတဲ့ conservationist တွေဖြစ်လာမှာဖြစ်ပါတယ် linguistic အားကောင်းတဲ့လူတွေကစကားလုံးသုံးလုံးလေးမှာတာလွန်တယ် language တွေမှာကောင်းတယ်ဒါဆိုသူတို့ဘာဖြစ်မလဲ poetry တွေဖြစ်မယ် poet တွေဖြစ်မယ် writer တွေဖြစ်ကုန်မှာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုက visual or spatial intelligence အားကောင်းတဲ့သူတွေက shape တွေ design တွေ graphic တွေ visualization တွေမှာအများအားကောင်းတယ်ဒါဆိုရင် designer တွေ engineer တွေဖြစ်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုပဲ musical သမားတွေက singer တွေဖြစ်မယ် musical composer တွေဖြစ်မယ်အဲ့ဒီလိုပဲ interpersonal အားကောင်းတဲ့လူတွေဟာ leader တွေဖြစ်မယ် social worker တွေဖြစ်မယ် intrapersonal အားကောင်းတဲ့သူတွေဟာ
လူတွေဟာเนาะသူတို့က banker တွေ accounting တာဝန်ယူတဲ့သူတွေဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ်လို့ပညာရှင်ကဖော်ပြထားတာကို sharing လုပ်လိုက်ရပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတဲ့အခါမှာဒီပညာရှင် Gardner ကပြောတာကကျမတို့ကျောင်းနေပေါ့နော်ကျောင်းနေနဲ့ကျမတို့ရဲ့ culture တွေလို့ပြောတဲ့အတွက်ကျမတို့ရဲ့တွေးခေါ်မှုတွေကြံစမှုတွေအဲ့ဒါတွေအားလုံးဟာကျမတို့ကအဓိကတော့အခုနအပြောကောင်းတာနဲ့ဟလာသင်္ချာအမှတ်ကောင်းမှုအပေါ်မှာပဲအားဆိုင်နေကြပါတယ်တဲ့သူကအဲ့လိုပြောပါတယ်အဲ့ဒီတော့ကျမတို့ကိုယ်တိုင်ကဟလာရေဟိုတဲ့တအားထောက်ခံတာကအခုနလို logical people တွေကိုကျမတို့အရန်ထောက်ခံကြတယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့ကဘယ်ဘက်ကိုလဲအလေးပေးတဲ့နယ်လဲဆိုရင်သူက equal attention လို့ဆိုထားပါတယ်ဥပမာ musical intelligent သမားတွေ dancer တွေ designer အစရှိတဲ့ဘက်ကိုလည်းကျမတို့ဟာတူညီတော့ဟလာဟိုအမှတ်ပေးမှုစနစ်တွေကိုလှုပ်ဆောင်သင့်ပါတယ်တဲ့ဒါကြောင့်ကလေးတွေကမွေးကလေးကသူတို့ကတနေရာမှာ gifted ဖြစ်လာတယ်အဲ့တော့အခုနကလေးအများစုကအခုနလိုကျမတို့ရဲ့delay အရာပေါ့နော်သင်္ချာအမှတ်ကောင်းသလားသူဒီစကားပြောကောင်းသလားဆိုတဲ့အပေါ်မှာပဲကျမတို့ကသူတို့ကိုအလေးပေးပြီးအာယုံစိုက်တဲ့အတွက်အခုနလိုတခြားနယ်ပယ်မှာ gifted ဖြစ်တဲ့ကလေးတွေကကျောင်းတွေကနေအိမ်တွေကနေ reinforcement တွေရရှိမှုနည်းပြီးတော့ရန်ဖန်ရန်က learning disable လို့တော့နာမည်ပေးခြင်းခံရပါတယ်ဒါဘာဖြစ်လို့ပြောတာလဲဆိုကျမတို့ရဲ့ပညာရေးသမိုင်းမှာဒီနေ့ကဘာကြီးကိုလင်းအောင်လုပ်ပေးတဲ့ Einstein ကိုတစ်ချိန်က Einstein မူလာတန်းကျောင်းမှာတုန်းကသူ့ရဲ့ဆရာမကမေးတယ်ခလေးကမဖြေဘူးအဲ့တော့ဆရာမက level တက်လိုက်တယ် unsocial able လို့ပြီးတက်လိုက်ပြီးတော့အမေကိုခေါ်ပြီးကိုခလေးကိုပြန်ခေါ်သွားပါခလေးကစာသင်လို့မရဘူးဆိုတဲ့မှားယွင်းသောကောက်ချက်ချတာဒီကျမတို့ပညာရေးသမိုင်းမှာရှိခဲ့ပါတယ်ဒါကြောင့်အခု effective teacher ဘက်ကိုကူးပြောင်းမဲ့သူတွေဟာဒီအချက်ကလေးကိုထည့်သွင်းစဉ်းစားဖို့လိုတယ်လို့ကျမကဒီနေရာမှာပြောချင်ပါတယ်ဒါကြောင့်ခလေးတိုင်းမှာအခွင့်အလမ်းရှိတဲ့ဘယ်လိုအခွင့်အလမ်းလဲဆိုတော့သူ့ရဲ့မွေးရပါစွမ်းရည်နဲ့ harmony ဖြစ်တဲ့ဟလာ learning opportunity လေးတွေကျမတို့ကရှာဖွေပြီးတည်ဆောက်တာမျိုးလုပ်ပေးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ multiple intelligence theory ကအဆိုပြုထားတာကကျောင်းတွေမှာ run နေတဲ့သင်ကြားနည်းစနစ်တွေเนาะပြုလုပ်နေတာတွေကိုကျမတို့က transform လုပ်တဲ့နေဆိုပြီးတော့သူကအဆိုပြုခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့သူ့ theory ကနေအကြံပြုခဲ့တာကတော့ဆရာတွေဟာသူတို့ရဲ့သင်ခန်းစာကိုသင်နည်းမသက်တစ်ခုတည်းနဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့ကလေးရဲ့ intelligent ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ဥပမာကျမတို့ဗမာပြည်မှာဆိုယုံဘိုင်အိုဆိုတာရှိပါတယ်အဲ့တော့ဘိုင်အိုဘာသာရာကြီးကိုကလေးချက်ရလွယ်အောင်သူကတချင်းလေးတွေလုပ်မယ်ဟလာအပိုင်းလေးတွေခွဲပေးမယ်ဒါကြောင့်ဒီလိုနည်းနဲ့သူ့ရဲ့သင်ကြားမှုမှာအောင်မြင်မှုအများကြီးရတာကိုတွေ့ရပါတယ်ဒါကြောင့်ဆရာတွေကို train ဒီလိုမျိုးလုပ်ပေးတဲ့တယ်လို့ပညာရှင်ဂတ်ကန်တကာတနာကဆိုပါတယ်ဒါပေမဲ့ကံမကောင်းစွာနဲ့ပဲဟလာဒီကျောင်းပေါင်းများစွာဟာဂဏိတတိကပြင်းရည်ပွဲကောင်းတဲ့နီးလန်းနေနဲ့သင်နေတဲ့ပဲနောက်တစ်ခါ6တွေ့ပဲလက်ချာတွေပေးနေတော့မဲ့နော်နောက်တစ်ခုကပြင်းရည်ပွဲကောင်းတဲ့ worksheet တွေ textbook တွေနဲ့သင်ကြားနေစေပဲလို့လည်းသူကသတိပေးထားပါတယ်နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီ multiple intelligence theory ကအများကြီးဟလာရွယ်ရောက်တဲ့သူတွေခုနကလေးတွေတင်မကဘူးပေါ့ဒီနေရာမှာ adult လို့သုံးထားတယ် adult ဆိုတာက16နှစ်အထက်သို့မဟုတ်20အထက်ပါအဲ့ဒီအသက်ကြီးတဲ့လူတွေကိုလည်းသင်ကြားနည်းစနစ်တွေသူ့ရဲ့သင်ကြားနည်းကိုသုံးလိုက်တဲ့အခါမှာအများကြီးအကျိုးသက်ရောက်တာကိုသိရပါတယ်အဲ့တော့အရွယ်ရောက်တဲ့လူကကလေးလိုတစားစားမကျက်နိုင်တော့ဘူးဒါဆိုရင်အဲ့ဒီအရွယ်ရောက်တဲ့လူတွေကို training ပေးတဲ့အခါမှာသူတို့ရခဲ့ပြီးတဲ့အတွေ့အကြုံပေါ်မှာအခြေပြုပြီးတော့ပေးရမယ့်သင်ခန်းစာနဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့အဲ့ဒီသင်ယူမဲ့အဲ့ဒီလူကြီးတွေကိုတန်ဖိုးထားပြီးတော့เนาะသူတို့ကို decision making တွေပေးပြီးတော့ကျမတို့ရဲ့သင်ကြားမှုကိုလုပ်မယ်ဆိုရင်အများကြီးအောင်မြင်တယ်လို့ပညာရှင်က point out လုပ်ထားပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီအရွယ်ရောက်တဲ့လူကြီးတွေ adapt တွေကအဲ့ဒီသင်ကြားနည်းလမ်းအသစ်နဲ့သူတို့ရဲ့ဘဝတွေကိုသူတို့ကိုပြန်ပြီးရှုမြင်ခိုင်းတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာသူတို့ငယ်စဉ်ကသူတို့မှာအခုနကျောင်းကအာယုံမဆိုင်ခဲ့တဲ့ intelligent level တွေကိုသူတို့ကလေးဘဝမှာသူတို့မြှောက်နှံခဲ့ရစွမ်းရည်တွေကိုပြန်လဲဖော်ဆောင်ဖို့ပညာရှင်ကတိုက်တွန်းထားပါတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့ပညာတွေသူတို့ရဲ့potential တွေကိုသူတို့ဝါသနာပါတဲ့အလုပ်တွေဝါသနာပါတဲ့ course တွေနဲ့တခြားသော self development program တွေမှာเนาะ develop ဖြစ်အောင်လုပ်နိုင်ပါတယ်လို့ပညာရှင်ကအားပေးထားတာကိုတွေ့ရှိရပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့မှသူကeffective teacher ဖြစ်ဆောင်ရွက်မဲ့သူတွေဟာကိုသင်မဲ့သင်ခန်းစာကိုခုနဂါဒနာပြောသလိုရှစ် intelligent နဲ့တော့
အကုန်လုံးကိုက်ညီအောင်တော့မလုပ်ပါနဲ့လို့သူကပြောတယ်တက်နိုင်တဲ့လောက်တော့ possibility ပေါ့နော်တက်နိုင်တဲ့လောက်2မျိုးသို့မဟုတ်3မျိုးနဲ့တွားရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကကျမတို့ဘာတွေဆောင်ရွက်လှုပ်ဆောင်လို့ရလဲဆိုလို့ရှိရင် affected အဖြစ်ဆုံး teaching learning tool အဖြစ်ကတော့နော်ကလေးတွေစိတ်ဝင်စားတဲ့အကြောင်းအရာတိကျအကြောင်းအရာလေးကိုဆရာကိုယ်တိုင်ရှာဖွေပြီးတော့ကိုဘယ်သင်နည်းနဲ့တွားမလဲဆိုတာကိုဆုံးဖြတ်သင့်တယ်လို့ဆိုထားပါတယ်ဒါကြောင့်သူ့ရဲ့အကြံပေးမှုတွေကကိုကခေါင်းစဉ်တစ်ခုသင်တော့မယ်ဆိုရင်ဒီ blank sheet တစ်ခုရဲ့ center မှာဒီခေါင်းစဉ်လေးကိုရေးလိုက်ပါပြီးရင်အောက်မှာကသူကမြင်းချောင်းရှစ်ချောင်းလေးတားပြီးတော့ intelligent ရှစ်မျိုးကိုရေးပါဒါဆိုရင် musical အားကောင်းတဲ့သူကိုငါဒီခေါင်းစဉ်ကိုဘယ်လိုသင်မလဲနော်နောက်တစ်ခုက interpersonal အားကောင်းတဲ့ကလေးကိုဘယ်လိုသင်မလဲအစရှိသည်ဖြင့် intelligent တစ်ခုချင်းကိုဘယ်လိုသင်မလဲလို့ပြင်ဆင်ခိုင်းထားပါတယ်နောက်တစ်ခုကဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီခေါင်းစဉ်အတွက်ဆရာကိုယ်တိုင်ကခုနလို brainstorming idea လေးတွေနဲ့နော်ကလေးတွေကိုအစပြုရင်တကယ့်ကို effective ဖြစ်တဲ့ teaching တစ်ခုဖြစ်သွားမယ်လို့ဆိုထားပါတယ်ရှင်နောက်ပညာရှင်တစ်ပါးကတော့ Jean Piaget ဖြစ်ပါတယ်သူကတော့ intellectual development ကိုဘယ်လိုမျိုးလေးများသင်ရင်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာမလဲဆိုပြီးတော့သူဖော်ထုတ်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီပညာရှင်ကinteractionist ဒါမှမဟုတ် constructivist ဆိုပြီးတော့နာမည်ကျော်ပါတယ်အဲ့တော့ interactionist ဆိုတာသူဘာပြောတာလဲဆိုတော့လူတိုင်းဟာသူ့ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ interact လုပ်ပြီးမှ knowledge တွေကိုတိဆောက်ပါတယ်လို့သူကဆိုပါတယ်နောက်တစ်မျိုးကသူကလူတိုင်းဟာပင်ကိုယ်တွေက knowledge တွေ skill တွေ attitude တွေကရှိပြီးသားဥပမာ9နှစ်ပြည့်မှကျောင်းကိုလာတယ်ဆိုရင်သူ့အိမ်ကနေသူက knowledge တွေရခဲ့တယ် skill တွေရခဲ့တယ်သူဒီ attitude တွေရခဲ့တယ်ကျောင်းကို9နှစ်ပြည့်မှရောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆရာဒီအဲ့ဒီကလေးမှာပါလာပြီးသားခုန knowledge skill attitude ပေါ်မှာအခြေပြုပြီးမှသူပေးရမယ့်သင်ခန်းစာတွေကို construct လုပ်ရမှာလို့ဒီပညာရှင်ကမိတ်ဆိုထားတယ်ဒါကြောင့်သူ့ကို constructivist လို့ဆိုထားပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတဲ့အခါမှာသူကလေဘယ်လိုနယ်ပယ်တွေစိတ်ဝင်စားလဲဆိုတော့အဲ့ဒီ knowledge ကိုဘယ်လိုတည်ဆောက်မလဲပြီးတဲ့အခါမှာကလေးတွေကသူတို့ရဲ့ကဘာကြီးထဲမှာနော်ဒီကဘာကြီးကိုသိဖို့ဘယ်လိုများကလေးတွေကဘယ်လိုသိလာတာလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာကိုသူတအားစိတ်ဝင်စားပါတယ်ဒါကြောင့်သူဒီသိမှုဆိုင်ရာဖွံ့ဖြိုးမှု theory ခေါ်တဲ့ cognitive development theory ကိုဖော်ထုတ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ Piaget ရဲ့အကြံဉာဏ်တွေပေါ့နော်သူကကလေးတွေကိုစာသင်တော့မယ်ဆိုရင်တကယ် standard question ဒါမှမဟုတ် question လေးတွေနဲ့စခိုင်းတယ်internet မှာဟာရွန်ရာရဲ့lesson လေးတွေဖတ်ကြည့်တဲ့အခါမှာ तू ကကလေးတို့ရေးဆိုတဲ့စကားလုံးလေးနဲ့စသလိုကျမတို့လည်းဒီလိုမျိုးလေးစတင်ပါတယ်လို့နောက်တစ်ခုကအဲ့ဒီဆရာကစပြီးတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီကလေးရဲ့thinking နောက်ကိုလိုက်ပြီးတဲ့အခါမှာဘာလေးတွေထည့်ပေးရမလဲဆိုခလေးနဲ့ flexible ဖြစ်တဲ့မေးခွန်းလေးတွေကိုလိုက်ပြီးကျမတို့မေးဖို့လိုပါတယ်ဒါကြောင့် Piaget ယုံကြည်တာကတော့သူကခလေးတွေရဲ့ချက်ချင်းတုံ့ပြန်တဲ့ခလေးတွေရဲ့ comments တွေကတကယ်ကိုတန်ဖိုးရှိတဲ့ clue လေးတွေဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲအဲ့ဒါမှသူ့ရဲ့ချက်ချင်းတုံ့ပြန်မှုကိုကြည့်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ thinking ဟာဘယ်အချိန်ဘယ်နေရာကိုရောက်နေပြီဆိုတာကျမတို့ကိုနားလည်မှုပေးမှာပါတဲ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကလေးပေးတဲ့အဖြေဒီမှန်နေသလားမှားနေသလားစိတ်ဝင်စားပါဘူးအဲ့ဒါထက်သူကကလေးရဲ့ logically တနည်းအားဖြင့်ကြောင်းကျိုးဆက်စဉ်းစားပြီးတော့သုံးလိုက်တဲ့ပုံစံလေးကိုပို့ပြီးတော့ပညာရှင် Piaget ကစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းတယ်လို့သူကမိတ်ဆိုထားပါတယ် I'm sorry, Cross. Just a reminder for you. You have 5 more minutes left. Okay, ဒါက Piaget မိတ်ဆိုထားတဲ့အကြောင်းအရာတွေဖြစ်ပါတယ်။နော်ဒါကPiaget ကလူတိုင်းဖြတ်တန်းရမယ် intellectual development အဆင့်၄ဆင့်ရှိတယ်လို့ပြောပါတယ်။ဒီ၄ခုမှာအရေးကြီးဆုံးက7 to 11 year ပါ။အဲ့ဒီချိန်မှာကလေးဟာ concrete operation နဲ့ stage ကိုရောက်နေပါပြီ။တဲ့ထင်သာမြင်သာတဲ့အရာဝတ္ထုပစ္စည်းတွေပြပြီးသင်မှဒါလျင်thinking စတဲ့အချိန်ဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်7 to 11 year ကိုကင်တွယ်ရတဲ့မူလတန်းဆရာမတွေဟာအထူးအရေးကြီးပါတယ်ဆိုတာကိုပညာရှင် Piaget ကပြောထားပါတယ်။နောက်တစ်ခုကနောက်ပညာရှင်ကတော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒါကခုနPiaget ပြောတဲ့ assimilation accommodation equilibrium ကိုပုံလေးနဲ့ဖော်ပြထားတာဖြစ်ပါတယ်။နောက်တစ်ခုကဘာကိုပြောချင်တာလဲဆိုလို့ရှိရင်တတိယပညာရှင်က Vygotsky ပါ။သူက social development theory ကို
ကိုဖော်ထုတ်ခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့သူကလူတွေရဲ့ intellectual development ရှေ့မှာဆရာနဲ့တပည့်ဒါမှမဟုတ်ကလေးနဲ့ပတ်ဝန်းကျင်နဲ့ social interaction ရှိတယ်လို့ဆိုတယ် social interaction ကောင်းမှသာလေ intellectual development ကောင်းမယ်လို့မိတ်ဆိုထားပါတယ်အဲ့တော့သူကဒီမှာအပိုင်း၃ပိုင်းအနေနဲ့ပြောထားပါတယ်နံပါတ်၁က social interaction ရှိရမယ်ကလေးရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာ more knowledgeable person ရှိရမယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီနှစ်ခုပေါင်းစပ်ပြီးမှ zone of proximal development ကိုတိဆောက်တာလို့ပြောပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီเนาะခုနလို social interaction ကနေပြီးတိဆောက်တယ်နော်အဲ zone of proximal development ဆိုတာဒီမှာပုံလေးကိုကျွန်မအတူချုပ်ရှင်းပါမယ်ခလေးက तू မလုံနိုင်တဲ့အလုပ်တစ်ခုရှိနော်အဲ့ဒီမလုံနိုင်တဲ့အလုပ်တစ်ခုကိုဘေးနားကသူ့ရဲ့ဆရာတော်၎င်းမိဘတော်၎င်းရင့်ကျက်တဲ့သူတယောက်နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့အဲ့ဒီ zone of proximal development ကိုဖြတ်တန်းပြီးမှဒါလည်းဘသူအကူအညီမှမပါဘဲနဲ့သူတယောက်တည်းတိဆောက်နိုင်တဲ့ zone ကိုရောက်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့် zone of proximal development ဘယ်လောက်ရေးကြီးလဲဆိုတော့ဒီမှာပုံလေးရှိပါတယ်ဒီဘက်ပထမဦးဆုံးကလေးဟာသူက tricycle ကိုစီးတတ်တယ်ဒါပေမဲ့သူဒီအခုန bicycle ကိုမစီးတတ်အဲ့ဒီခါမှာအဖိုးလောက်တဲ့လူကသူ့ကိုနောက်ကျောကနေပြီးတော့ဘယ်လိုစီးရတယ်ဆိုတဲ့စီးနီးသင်ပေးလိုက်ပါဒါဒီသူ့အဖိုးနဲ့သူက zone of proximal development ကိုရောက်တာပါအဲ့ဒီ level ကိုကျော်သွားပြီးမှဒါလည်းကလေးဒီဘသူအကူအညီမှမပါဘဲနဲ့အဲ့ဒီ bicycle လေးကိုစီးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေရာမှာ Vygotsky ရဲ့ theory တွေလည်းရှိပါတယ်เนาะကျမတို့ဒီ social culture လေးကိုနားလည်သဘောပေါက်ပြီးမှကိုလိုချင်တဲ့ပန်းတိုင်ကိုသင်ကြားရေးဥတီချက်ကိုတွားနိုင်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုပြောပြလိုပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျမတို့ရဲ့ပညာရေးဟာဒါကြောင့်ကျမတို့ရဲ့ social เนาะ social change teacher တွေကဘာတွေကျမတို့ရဲ့လူမှုဆိုင်ရာပြောင်းလဲမှုတွေကဆရာတွေကိုပြောင်းလဲပေးတာပေါ့နော်ဘယ်လိုလဲဆိုရင် to be transformative intellectual တွေဖြစ်အောင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျောင်းတွေကဒီ PPO သင်သွားတာမဟုတ်ပဲတကယ့်ကိုလေးနေတဲ့ဆရာအတတ်ပညာတွေတနည်းအားဖြင့် theory ရော practice ကိုပေါင်းစပ်ထားတဲ့အရာတွေကိုသင်ကြားပေးသင့်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုသင်မှသာလေ critical thinking တွေအစပြုတဲ့ intellectual တွေဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ပြီးတော့မှကျမတို့သွားမှာကဒီကဘာတွေမဟုတ်ဘူးဟိုဘက်အခရထိသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့ပေးတဲ့ပညာရေးဟာအလွတ်ကျက်တဲ့စနစ်ကိုကျော်လွှားပြီးတော့တကယ် reasoning အားကောင်းတဲ့ intellectual အားကောင်းတဲ့ကလေးတွေဖြစ်မွေးထုတ်ပေးမှသာလျှင်ဒီကဘာကြီးမှာလည်းသူဒီအစဉ်ပြေပြီးတော့နောင်သွားရမယ့်ကဘာအတွက်လည်း okay နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့ဒီလက်ရှိရှိနေတဲ့အနေအထားမှာဆရာတွေကအောင်မြင်ခြင်းနဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဒီ globally သူတို့စဉ်းစားရတော့မယ်ဒါကြောင့်ကလေးတွေအတွက်ကိုကျောင်းသားတွေအတွက်ကိုမနှက်ဖန်ဆိုတဲ့အနာဂတ်ကိုနော်မနှက်ဖန်ဆိုတဲ့ tomorrow ကဘာကြီးကိုသူတို့ကိုပြင်ဆင်ပေးဖို့ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ဒီကဘာကြီးကိုလည်းသိထားဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်ထိရောက်အောင်မြင်တဲ့ effective teacher တွေဟာကလေးတွေအတွက်ကျောင်းသားတွေအတွက် role model ဖြစ်ဖို့လိုသလိုသူတို့ကိုယ်တိုင်လည်း globally behave လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ဒါကြောင့် effective teacher တွေမှာ power တွေရှိတယ်စွမ်းရည်တွေရှိတယ်ဒီကျောင်းသားတွေကိုဖိတ်ခေါ်ရမယ်လုပ်ဖို့ကိုင်ဘက်တွေကိုဖိတ်ခေါ်ရမယ်နောက်တစ်ခုက effective teacher တွေမှာ committed ရှိဖို့လိုပါတယ်ဘယ်လိုမြင်ရမလဲဆိုလူတိုင်းဟာ able ပါလက်ရှင်မြတ်ကဘယ်ခလေးကိုမှ0နဲ့မလွတ်လိုက်ပါဘူးဒါကြောင့်သူတို့ကိုကျမတို့က valuable ဖြစ်တယ်เนาะသူတို့ဒီတာဝန်လက်ကျင့်ပေးရင်တာဝန်သိတတ်တဲ့လူလေးတွေဖြစ်လာမယ်ပြီးတော့သူတို့မှာမပေါ်လွင်သေးတဲ့မွေးရပါစွမ်းရည်တွေပိုင်ဆိုင်ထားတယ်အဲ့ဒါကိုဆရာအတတ်ပညာနဲ့ပွင့်လန်းလာအောင်ဆရာတွေအားထုတ်ပြီးတော့စ조사ဆောင်ရွက်ရမှာဖြစ်တယ်ဆိုတာပြောကြားရင်းနဲ့နောက်ဆုံး PowerPoint လေးကတော့ပညာရေးဆိုတာရေစည်းနဲ့ပြောရတဲ့အလုံးမဟုတ်ပါရေစံကိုလှန်တဲ့ရတဲ့ deliberate effort တွေထုတ်ရပါတယ်တနည်းအားဖြင့် systematic influence လုပ်ရပါတယ် mature ဖြစ်တဲ့လူက mature မဖြစ်သေးတဲ့လူတွေကို interaction လုပ်ရတယ်ဟာလား discipline တွေဖြတ်တန်းရတယ်နော်အဲ့ဒီကလေးတွေရဲ့ဗလ9တန်ပုံမှာနော်physical intellectual attitude အစရှိတဲ့ဗလ9တန်ဖွံ့ဖြိုးဖို့အတွက်အဲ့ဒီဗလ9တန်ဟန်ချက်ညီဖွံ့ဖြိုးဖို့ရာကလေအားစိုက်ထုတ်ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့သွားတဲ့ပန်းတိုင်ကဘယ်ကိုဥတည်နေတယ်လဲဆိုရင်အဲ့ဒီစာသင်သားနဲ့အဲ့ဒီစာသင်သားကိုဖန်ဆင်းလိုက်တဲ့ဖန်ဆင်းရှင် creator ပေါင်းစည်းခြင်းဆိုတဲ့နောက်ဆုံးပန်းတိုင်ကိုအရောက်သွားရမယ်လို့ပညာရှင် Randall ရဲ့အဆိုမိတ်လေးကိုဖော်ပြရင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်ပါတယ်အားလုံးအာယုံစိုက်ပေးတဲ့အတွက်အထူးကျေးဇူးတင်အပ်ပါတယ်ရှင်အစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ် Alaikum salam. Thank you very much, Prof. Dr. Tokemani. I'm sure our participants have benefited from your talk. So now I'll be opening our floor to those who have questions for Prof. Tokemani. Yes.
မေကွန်လေးတွေဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင် ဟုတ်ကဲ့ဆရာမကြီးအစလာမုအလိုင်ကွမ်ဝရဟ်မတ်တူလာဟ်ဝဘရကာတို ဟုတ်ကဲ့ဝါလေကွမ်ဆလမ် ဟုတ်ကဲ့ဆရာမကြီးရဲ့ပေါ့နော်ဒီဆရာမကြီးရဲ့ဒီနေ့ဒီ presentation လေးကိုနားထောင်လိုက်ရတာပေါ့နော်တကယ်ကျမတို့ဒီ workshop ရဲ့ဒီ theme ပေါ့နော် theme ရဲ့ဒီ knowledge is compulsory ပေါ့နော် seeking knowledge is compulsory ဆိုတာ ਨੇ ဟိုလုံးဝဟို 100% ပေါ့နော်ဒီ theme ကိုworkshop ရဲ့ theme ကိုဒီ reflect ဖြစ်ပြီးတော့ပေါ့နော်အရင်လုံးဝအပြည့်အဝမီးမောင်းထိုးပြထားတဲ့အရန်ကိုကောင်းမွန်တဲ့ presentation လေးဖြစ်ပါတယ်ဆရာမကြီးနောက်ပြီးတော့ဟိုဒီ research methods တွေရောပေါ့နော် teaching methods တွေရောအများကြီးပဲရလိုက်တယ်ဆိုတော့ကျမကတော့ပေါ့နော်အကယ်၍များငါဒီနေ့များဒီ workshop ကိုမတက်ဖြစ်ခဲ့လို့ဒီဆရာမကြီးရဲ့ presentation ကိုများလွတ်သွားခဲ့ရင်ဆိုပြီးကျမတော်တော်နောင်တရနေလိမ့်မယ်လို့ကျမတွေးမိပါတယ်ဆရာမကြီးဟုတ်အမှန်တော့မေးချင်တာလေးတွေရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့နောက်လူတွေလည်းတော်တော်စိတ်ဝင်စားပြီးမေးတာလေးတွေရှိမယ်လို့ထင်ပါတယ်အဲ့တော့နောက်တော့မှပဲဟိုဖြစ်ပါမယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆရာမကြီးအစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ်ဝရဟ်မတ်တူလာဟ်ဝဘရကာတို ဝါလေကွမ်ဆလမ် Sister Nazima, you can ask the question because this is your time. ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာဆရာမကြီးပါပေါ့နော်အခုဟိုမှာပါပေါ့နော်ဒီတခြားကျမဒီတငယ်ချင်းတချို့စီနားနေပြီးတော့ပေါ့နော်သူတို့ဒီနားနေပြီးတော့သိရတာသူတို့ကဟိုတင်တယ်ပေါ့နော်တင်ပြနေတဲ့အချိန်မှာပေါ့နော်ကလေးကတော့အသက်12 13လောက်ဖြစ်တယ်ပေါ့ဆရာမကြီးရဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကလေးကသူကဟိုတင်ချာတို့ဘာတို့ညာတော့အဲ့ဒါကိုသူစိတ်ဝင်စားဘူးအဓိကကလေးကပညာရေးကိုတင်ချာတွေအင်္ဂလိပ်တွေကိုသူကစိတ်ဝင်စားဘူးဆရာမကြီးရဲ့ဒါပေမဲ့သူကဘယ်ဘက်အားတာလဲဆိုတော့လို့ပေါ့ artist အပိုင်းမှာပေါ့ဟာပုံဆွဲမယ်အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်နော်ဒီအဲ့လိုမျိုးတွေဘာတွေညာဆိုတော့အားတာတယ်ဒါပေမဲ့မိဘကကြတော့လေကလေးကိုဟိုပေါ့ကလေးကိုလာလဲဟိုနည်းနည်းပညာတတ်လဲဖြစ်ရမှာဒါပေမဲ့ကလေးကလုံးဝစိတ်ဝင်စားဘူးအဲ့လိုကလေးမျိုးဆိုရင်ကြတော့ကျမတို့ကဘလို့နီးလန်းမျိုးနဲ့များသွားတင်ပါတယ်လဲဆရာမကြီးရှင်ကျေးဇူးပါဟုတ်ကျမလည်းတိတိပြောပါမယ်ကျမတို့သွားနေတဲ့ပညာရေး trend မှာအကြောင်းမှရှိတဲ့သင်ကြားပေးနေတဲ့ဆရာမတွေကိုယ်တိုင်ကိုအင်္ဂလိပ်စာနဲ့မြန်မာစာအားကောင်းရေးဘက်ကိုပဲဘက်လိုက်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ပေါ်မှာပဲအလေးပေးနေကြတယ်ဒါကြောင့်ဟိုတကယ်တော့ကျမတို့စဉ်းစားရမှာကလူတိုင်းဒီဘိုးတန်တယ်ပေါ့နော်အကုန်လုံးဆရာဝန်ဖြစ်နေလို့လည်းအဆင်မပြေပါဘူးအကုန်လုံး engineer ဖြစ်နေလို့လည်းအဆင်မပြေပါဘူးအဲ့တော့ခုန artistic ဘိုင်းကိုစိတ်ဝင်စားတဲ့ကလေးတွေရှိမယ်ဆိုရင်တော့အခုကျမတို့ဟိုပြင်ပကျောင်းတွေလေဟိုပြင်ပကျောင်းဆိုတာကဟိုပုဂ္ဂလိကကျောင်းကိုပြောတာမဟုတ်ဘူးဟိုဗလဲinternational ကျောင်းတွေမှာအဲ့ဒီ artist ကိုအားတာတဲ့ကလေးတွေ specialization ဆရာမနဲ့သူကချိတ်ပေးပါတယ်ချိတ်ပေးပြီးကလေးကိုလေချော့မော့ပြီးတော့မှဒီစာလေးတွေလည်းသင်အောင်ဒီစာလေးတွေလည်းရပြီးမှာဘာလို့ဆိုကျွန်မအခန်းထဲမှာဆရာမတယောက်ရှိပါတယ်ကတိကဆရာမပါသူကလေးကအဲ့လိုဖြစ်တဲ့ကမှာသူကိုယ်တိုင်ဆရာမနဲ့ပဲလွှဲမထားဘဲနဲ့အမေကိုယ်တိုင်ကသားကဒီ artist ကိုစိတ်ဝင်စားတယ်သားဒီဘက်မှာအားကောင်းတယ်ဆိုတာအမေတို့သိတယ်အဲ့တော့သားကိုအဲ့ဒီအစစ်မြင့်တဲ့ artist ကျောင်းကိုပို့ဖို့ရာကသားကိုယ်တိုင်ဒီဘက်ကသင်္ချာလေးတွေမြန်မာစာလေးတွေပထဝီလေးတွေလည်းနည်းနည်းလေးတော့ကြည့်ရမယ်ခဏလေးကြည့်ရမှာပါနောက်ကြရင်သားကအဲ့ဒီ artistic ကိုတကယ် specialization သွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒါတွေလှည့်ကြည့်စရာမလိုတော့ဘူးဆိုပြီးကလေးကိုကျမတို့ကချော့ရပါချော့ပြီးတနည်းအားဖြင့်ချော့တယ်ဆိုတဲ့စကားထက် persuade လုပ်ရပါနော်သူကိုဆွဲဆောင်ရမယ်စီယုံရပါအဲ့ဒီလိုအတတ်ပညာတွေနဲ့အဲ့ဒီကလေးလေးကိုအဲ့ဒီမသင်မနေရဘာသာလေးတွေလည်းဖြတ်တန်းပြီးတဲ့အခါကြရင်တော့သူစိတ်ဝင်စားတဲ့နယ်ပယ်မှာ 100% လုံနိုင်တဲ့အကြောင်းကိုကျမတို့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ပို့ဆောင်မှအဆင်ပြေမှာဖြစ်ပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံးကဒီခုနလိုသူ့ရဲ့ artist တွေကိုဘယ်သူမှလည်းစိတ်ဝင်စားဘူး။သူပဲစိတ်ဝင်စားတာ။အဲ့တော့သူ့ကိုတားစိတ်ဝင်စားတဲ့နယ်ပယ်ကလည်း value ရှိပါတယ်။အတိအမှတ်ပြုပါတယ်ဆိုတဲ့စကားတွေသူ့ကိုပြောပြဖို့လိုမယ်။ဒါပေမဲ့ဟိုကိုကသူ့ထက်ပိုပြီး mature ဖြစ်တဲ့အတွက်ပါပနတ်ကလေးနဲ့တော့ဆွဲခေါ်သွားဖို့တော့လိုပါလိမ့်မယ်။ဘာဖြစ်လို့လဲ basic education မပြီးဘဲနဲ့သူ့ရဲ့ဟိုဘက်က specialization subject ကိုကျမတို့ခုံသွားလို့မရဘူး။ကျမတို့အဲ့လိုဟိုကျမကျောင်းကဆရာမတယောက်ရဲ့အတွေ့အကြုံရပါတော့။အဲ့ဒီလိုလေးတော့ဖြေနိုင်ပါတယ်ရှင်။ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာမအင်မတန်ကိုပြည့်စုံကောင်းမွန်တဲ့ solution လေးဖြစ်ပါတယ်။ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ဆရာမကြီးရှင်။မေကွန်မေမဲသူရှိပါသေးတယ်လားရှင်။ ဟုတ်အစ္စလာမုအလိုင်ကွမ်ဝရဟ်မတ်တူလာဟ်ဝဘရကာတူဂျမနန်ခမဟုတ်ကဲ့ ကျောင်းသားမိသား ဝါလေကွမ်ဆလမ် ဦးအနေနဲ့ဆရာမရဲ့ဒီနေ့တင်ပြမှုပေါ်မှာအရင်ကျင်နာအားရမိပါတယ်ဆရာမရဲ့တင်ပြချက်မှာလည်းကျမ lecture ပြန်လိုက်တာထားပါတယ်ဆရာမရဲ့အရင်ကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပြီးတော့ကျမတို့ကမိဘ
တယောက်အနေနဲ့ပေါ့နော်ចောင်းသားတွေကိုကင်တွယ်ဖို့ခုနဆရာမပြောတာဆရာမတွေနဲ့ចောင်းသားတွေရဲ့အပိုင်းဆိုပေမဲ့ကျမတို့မိဘအပိုင်းနဲ့ပါဝင်တာတွေ့ရပါတယ်။ဘာဖြစ်လို့ဆိုရင်အခုခေတ်က home schooling ပုံစံနဲ့ကျမတို့သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်။ဆရာမပြောတဲ့ထက်ကကျမအရန်ကိုတဘောချနေတိတ်ပြီးတော့မှတီးချင်တဲ့မိခွန်းလေးတစ်ခုပေါ့နော်။ Zone of Proximal Development မှာကျမတိတ်ကိုစိတ်ဝင်စားပါတယ်။သူတို့ဆွဲဆောင်ဖို့စီယုံဖို့ပါဆွေးလုပ်ဖို့ကိုလည်းတော်တော်လေးကောင်းတဲ့အပိုင်းလို့ထင်ပါတယ်။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဆရာမဒီနေ့ကျမတို့မိဘကိုလည်းနည်းနည်းပေါ့နော်ဒီကလေးတွေနဲ့ကင်တွယ်ရမယ်အပိုင်းကိုလည်းကျမကအခုတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်ဆရာမကိုဒီတိုင်းပဲမေးခွန်းပေးထားပါမယ်ကျမတို့မိဘအတွက်ကလေးတွေကိုယနေ့ခေတ်ပညာရေး Zoom meeting ပုံစံ home schooling ပုံစံနဲ့တွားတဲ့ချိန်မှာဆရာမရဲ့နေရာမှာဝင်ရောက်ပြီးတော့ကုညီအားပေးဖို့ကျမတို့မိဘအနေနဲ့ကလေးတွေကိုပြင်ဆင်တင်မယ်လို့လည်းကျမထင်မိပါတယ်ဒီဆရာမဒီနေ့ပြောတဲ့ပညာရေးရေစံချိုးတက်ဖို့ပလငါတန်ဖြုံဖြိုးဖို့ဟန်ချက်ညီဖြုံဖြိုးဖို့ရှိအောင်ဆိုကျမတို့မိဘအနေနဲ့လည်းပူးပေါင်းမှရတဲ့အတွက်မိဘတွေရဲ့ကဏ္ဍကိုလည်းဒီလို multiple intelligence တွေရှိအောင်ဆရာမအနေနဲ့ဒီလိုပေါ့နော်ဒီ Zoom တွေပြောချက်တွေစပေးတွေတင်ပေးဖို့တောင်းဆိုရင်းနဲ့ဒီနေ့ဆရာမရဲ့ပြောအားချက်ကိုအလရှိမြအစားများစွာပေးပါစေလို့ဆုတောင်းလိုက်ပါတယ်အစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ်ဝရဟ်မတ်တူလာဟ်ဝဘရကာတူဝါလေကွမ်ဆလမ်ဝရဟ်မတ်တူလာဟ်ဝဘရကာကျမတို့ကျောင်းပါလေဟို pre school ပဲဖြစ်ဖြစ်primary school ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီကလေးတွေကိုဟလာမိဘအနေနဲ့ဘယ်လိုလုပ်ပေးရမလဲမိဘတွေရဲ့ပူးပေါင်းမှုဆိုတဲ့ thesis တွေရှိပါတယ်နော် thesis တွေရှိတယ်အဲ့ဒီ thesis တွေထဲမှာဒါကျမရဲ့ perception ကိုပြောတာပါနော်အဲ့ဒီ thesis တွေထဲမှာမိဘတွေဘယ်လိုလုပ်ရမယ်ဆိုတာကိုပညာရှင်တွေပြောထားတဲ့ theoretical framework လည်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီ framework လေးတွေကိုကျမတို့ကအခုလိုစာလေးပုံစံနဲ့ PowerPoint လေးလုပ်ပြီးတော့ညီမတို့နဲ့ခုနလိုအပြန်အလှန် discuss လုပ်တကယ်တော့ကျမတို့ကစာပဲတတ်တာ no practical နော်အခုနညီမလေးတို့ကသားသမီးမွေးထားတဲ့အတွက်အဲ့ဒီသားသမီးရဲ့မိခင်ကပိုသိတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲကျမတို့ကစာသင်ရင်နဲ့သိလာတာကိုဒါပေမဲ့မိခင်သားလင်အဓိကမိဘအဓိကပါပဲကျမတို့ကဘေးကနေသာဟာလာမိဘတွေကဒီလိုလုပ်တင်ပါတယ်ကလေးတွေဒီလိုကျမတို့ကစာဖတ်ပြီးသိတယ်အသိညီမတို့ကြတော့တကယ်လက်တွေ့နယ်ပယ်မှာသားသမီးကိုဝင်ဆောင်ပြီးတော့မွေးမြူတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာဖွံ့ဖြိုးကြီးထွားအောင်လုပ်တဲ့အတွက်ကျမတို့စာပဲသိတဲ့လူနဲ့ခုန practical တပားနဲ့ပူးပေါင်းရင်ဒါဟာယာနှုံးပြည့်အောင်မြင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့လည်းဆက်ကြိုးစားပါမယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုကျမတို့ဌာနမှာအဲ့ PowerPoint တွေက ready ပဲကလေးတွေ master ကလေးတွေရဲ့ PowerPoint တွေ ready ပဲမိဘတွေဘက်ကဘာတွေလုပ်တင်နေဆိုပြီးတော့ thesis တွေ doctor thesis တွေ PhD တွေတောင်ထွက်ထားပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီအပိုင်းလေးနောက်ပိုင်းညီမတို့ ਨੇ တို့တွေနဲ့ပေါ့နော်ချိတ်ဆက်ပြီးတော့အများကြီးအလုပ်လုပ်လို့ရပါတယ်နော်ဥပမာစာအုပ်ကလေးတအုပ်ရှိတယ်အဲ့စာအုပ်ကဘာလဲဆိုတော့ကလေးတွေဟာတဲ့ကိုယ့်ကို self perception self concept ကောင်းအောင်ဆရာမကဘယ်လိုလုပ်ပြီးရင်ရမလဲဆိုတာကို master thesis တစ်ခုထွက်တာကျွန်မအဲ့ဒီ thesis မှာကျွန်မ external လုပ်တယ်ပေါ့နော် external examiner လုပ်တော့အဲ့ဒီမှာအထက်ကစာတွေဖတ်ရင်နေကျွန်မတို့သွားချင်တာ integrated knowledge တွေနော်ကျွန်မတို့သွားချင်တာကကျွန်မတို့ Islamic instruction နဲ့ Islamic lesson တွေနဲ့အဲ့ဒီကျောင်းသင်ခန်းစာတွေကသိရမယ် knowledge တွေနဲ့ချိတ်လိုက်ရင်ကျမတို့ဒီဘဝမှာလည်းကောင်းကျိုးတွေရမယ်။သွားတဲ့ဟိုမှာလည်းကျမတို့ okay မယ်ပေါ့နော်။ဒါကြောင့်ကျမကရှိသမျှစာအားလုံးကိုလိုက်ချိတ်တယ်ဆိုတော့ခုနလိုမိဘတွေရဲ့ကလေးပြုစုပြောထောင်နည်းဆိုတာမိဘတွေမှာဘလောက် knowledge ရှိတယ်လဲတချို့ရှိတယ်လက်တွေ့မလုံနိုင်ဘူး practices ကတော့ဘလောက်ရှိနေတယ်အဲ့ဒီပေါ်မှာ researcher ကအများကြီး suggestion တွေပေးထားတာရှိတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ ਨੇ နောက်ပိုင်းကြရင်ဟလာကျမတို့ချိတ်ဆက်ပြီးလှုပ်ဆောင်မယ်ဆိုရင်ဥပမာကျမရဲ့စိတ်ကူးကျင်တာပေါ့နော်ကျမတို့မွတ်စလင်ရပ်ကွက်ထဲမှာပဲဖြစ်ဖြစ်မွတ်စလင်အမျိုးသမီးလေးတွေဘာဖြစ်လို့မွတ်စလင်အမျိုးသမီးလို့ကျမတည်တာလဲဆိုရင်များသောအားဖြင့်မွတ်စလင်အမေတွေဟာအတန်းပညာသိမ့်မတတ်ရှစ်တန်းအောင်နဲ့အဖေကထုတ်လိုက်တယ်ပြီးရင်အိမ်အောင်ချပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့သူတို့သိမ့်မသိကြသိမ့်မသိတဲ့ခါမှာ तू ကင်တဲ့လက်ကပခက်လွဲတဲ့လက်ကကဘာကိုအုပ်စိုးမှာလေအဲ့ဒီတော့ तू က knowledge သိမ့်မရှိဘဲနဲ့သားသမီးပြုစုပြောထောင်ရတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီကလေးရဲ့အောင်မြင်ဖြစ်ထွန်းမှုကအားနေတာကိုကျွန်မသွားတွေ့တဲ့ခါမှာအဲ့ဒီအမေလေးတွေနဲ့အခုကျွန်မမကြခင်ပြင်ဆင်သွားမှာပါပြင်ဆင်သွားပြီးရင်ကျွန်မဒါဒီအလုပ်တွေလုပ်ဖို့လေစိတ်ကူးထားပါတယ်အင်ရှာလာအလာလိုတူမှာပါနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီခါကျရင်ကျွန်မတို့တွေချိတ်ဆက်ပြီးတော့နော်သူတို့တွေကိုကျမတို့ကိုယ်တိုင်သွားပြောမယ်သူတို့ကျမတို့ရှိမလာနိုင်ကျမတို့ကိုယ်တိုင်သူတို့အိမ်တွေထိ
ဟဲ့လားတွားပြီးတော့မှကျမတို့ကဒါကဒီလိုရှိတယ်ဒါကဒီလိုရှိတယ်ဆိုတာတွေကိုပြောပြမယ်ဆိုရင်ကျမတို့မျိုးဆက်တဲ့ new generation တွေဟာဘက်စုံဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တဲ့ကလေးလေးတွေဖြစ်ဖို့များလာမယ်ဆိုတဲ့ဒါကျမတို့ရဲ့ dream ပေါ့နော်စိတ်ကူးအိမ်မက်ကလေးတွေပါနောက်ပိုင်းကျရင် how to integrate နော်ကျမတို့ integrate knowledge တွေကိုဘယ်လိုချိတ်ဆက်မလဲဆိုတာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တာသမီအိမ်မှာရှိတယ်ဆိုတာသမီရဲ့တိတ်ပံစာအုပ်ကိုယူပြီးတော့အလာကိုပိုသိနိုင်တဲ့နည်းလမ်းတွေအများကြီးပဲလေအများကြီးပဲလေနော်ဥပမာသင်္ကရောလို့လည်းမရနည်းနည်းလေး1 cm လောက်ကတ်လာရင်လေကျမတို့လောင်ကျွမ်းမယ်အဲ့တော့လက်ရှိရှိနေတဲ့ကဘာကြီးရဲ့အနေထားကတိတ်ပံထဲမှာပြောထားတာအလွန်ကောင်းတဲ့အနေထားဒါအလတ်ရဲ့ဖန်ဆင်းမှုပဲအဲ့တော့ကျမတို့ကအဲ့ဒီအကျိုးအကြောင်းလေးတွေပြောပြီးတော့ဒါတွေကိုလောက်တာတဘာတီသောအလားဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအလားဒီအလွန်ကိုတက်ဆွမ်းနိုင်သောအရှင်ဖြစ်တယ်သူ့လောက်ဘလူးမှဒါကြောင့်တို့အလာဟူအက်ဘာဆိုမယ်ဆိုတဲ့ဆူဘဟာနလာဆူဘဟာနလာဒီတိုင်းဆိုတာတဲ့ခုနလိုကြောင်းကျိုးဆက်ဆက်ပြီးတော့ဆူဘဟာနလာကိုဘယ်လိုသင်မလဲအလ်ဟမ်ဒူလ illah ကိုဘယ်လိုသင်မလဲအလ္လာဟူအက်ဘာကိုဘယ်လိုသင်မလဲဒါကြောင့်သူ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာတနည်းအားဖြင့်အဲ့ဒီသိပ္ပံစာအုပ်ကနေပြီးတော့အလ္လာဆိုတာကိုကျမတို့သင်လို့ရတယ်လို့ကျမတို့ယုံကြည်ပါတယ်ဒါကြောင့်ကျမတို့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ကြပါစို့လို့ Thank you so much, Prof, and thanks for the questions and answer. So now, without further delay, we are currently right on track, but we will be continuing with our next session. အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်အစ္စလာမ်အလိုင်ကွမ် So for the third speaker of the day, I would like to introduce Teacher Dodolin. Teacher Dodolin obtained an Econ Economics in 1996. She got further study in Kyoto University Suwon campus for MA Korean Economy and Business degree from 2001 to 2003. She was an assistant lecturer in Economics Department of Yangon Institute of Economics YIOE from 1994 to 2003. She was an assistant lecturer in Economics Department of University of Education Yangon from 2003 to 2008. She is working as a staff of Finance Department and SME Company in Singapore. So now let's welcome our sister Dodolin to give a talk on the topic, being closer to the land person make you a learner. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Firstly, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala to give me these valuable opportunities. And secondly, I would like to thank our professor, Dr. Maulana Kawasha, to encourage me to participate in this workshop. And also thanks to all distinguished guests and participants. Today, I would like to present about being closer to the land make you a learner. Firstly, we need to think why we should continuously learn. And we have to know what is the learning. Learning is the process of acquiring new understanding, knowledge, behaviors, skills, values, attitudes, and preferences. We all are human beings. That's why our learning starts at birth and continues to death as a consequence of ongoing interaction between peoples and their environments. We all should not stop learning because our life never stops teaching us. And learning is also never-ending journey. When we think about learning, we only think about things we are taught at school. Actually not. We never realize that we are using the different learning system in our daily life. For many students, they may think the learning is typically involves only reading book, attending lecture, doing research in library or online, etc. But have you ever realized you use the different types of
learning on daily basis, but we never realize that. And many students may not yet know much about social learning happens very often with the people around them. And teachers also never stop learning new things, constantly adapting and evolving right up until they retire. Maybe beyond the retire, they always learning. These individuals are also called lifelong learner. And I would like to mention here different types of learning. One is the meaningful learning. It is only concept that learn knowledge, for example, if facts is fully understood to the extent that it's related to the other knowledge. And second one is the evidence-based learning. This one also the use of evidence from well-designed scientific study in our accelerating learning. And number three is formal learning. This one is we have already known and we are very familiar. It is a types of teacher-student relationship, such as in the school system. And non-formal learning, also we used to understand. This is the organized learning outside the formal learning system. For example, learning by coming together with the same interest and exchanging viewpoint in workshop or youth organization or in clubs. And let me continue the informal learning. It is a less structured than non-formal one. Informal learnings may occur through the experience of day-to-day situation. It is learning from life, our life. And in education system, they use the combination of formal, informal, and non-formal learning methods. Students can get the points in formal learning if they get work done in informal learning circuits. And also they need to, we need to give them the chance, special chance, and give them a time to assist in international youth workshop or training course or etc. And then they can contribute their knowledge and how they prepare, and they can share their knowledge. And also this system can prove that the valuable new insights, and it can help to acquire new skills in place to get the experience in the organization or teaching, etc. When I prepared this topic, one thing is touching my heart. It is nothing is waste of time if you learn something. So we have to learn in every space, every field, and every in daily lives. And let me continue. In our daily life, do you think the social learning is important or not? Yes. Social learning is very important because humans are such as social beings. For example, we do not have to figure everything out on our own because we learn from other people's mistakes and success. Social learning can help us to learn more efficiently, and it can enable us to get to know each other and to get the better understanding each other. And social learning is can to determine how best we behave around other or in our community or in our surrounding.
And also we have to learn from and about others by watching and interacting with them. For example, seeing someone else's mistake may teach us to avoid falling into the same trap. People are a source of social learning because we are surrounded by other people, including our families, our teachers, our school friends, and our colleges. And we have to learn from and about others every day, perhaps without even realizing it. Such social learning skills help us to have a good relationship with other people, and we can make a good for our well-being. And here also, I want to give you some message. The one is be open to learn from others, to learn from anyone, regardless of age, experience, education, poor or rich, or etc. So we have to be open to learn from others. And also, I would like to continue. Why shall we close to the land? Because the land person have many qualifications and many special characteristics. The learned person possesses the huge acquisition of knowledge or skills through their study or from their experience or being taught. The learned person always educate themselves in every second, and they are more interesting about life experience, both success and failures. And also the learned person, they are very disciplined and they have a humble confidence also. And they always admit their mistake and they learn from them how to overcome and how to solve the problems. And also they have the special characteristic. They are very patient and tolerant. That's why the wise person always open up to possibility of acquiring and retaining valuable information. They are not entitled and always they welcome the input from others. Here, I will give you the one message that I learned is how much better to get wisdom than gold, to choose understanding rather than silver. When I'm preparing this topic, I can get some new knowledge. And also, I will explain you how to approach, how to closer to the land. So, we can approach the land person. It's depend on our social learning skills. One common type is learning about other people. We have to interact with them. When interact with them, we can learn what they like and how they behave. And also, we need to pay attention to the other people's behavior, so we can use this information in our future decision. And we need to interacting with them in order to build a good relationship in our society. When we close to the land person, we should express our interest in the point of view of this land person. And also we have to making conversation with them. It is a better way than the interrogation. When they teach a lesson, ask them back it up. And I want to mention one Myanmar proverb because my parents always teach me when I was young. The one is closest to hunter will become hunter. Closer to the fisherman
will be a fisherman. So here we have to decide what we want to be in future. If we want to be an educated person, we have to choose to the closer people who got the more knowledgeable and more education in their environment. So this one is our decision. What we want to be, we have to choose the way, and we have to choose the best way to achieve our goal. And also, I want to explain some strengths and weaknesses of the learner. So we should know what is our strength as a learner, or what is the weaknesses as a learner. One is the taking correction. This is very important because when we face the mistake by ourselves or from someone else, we have to accept this mistake and correct it. So this taking correction is a very, very important ability, strength for the learner. And also the problem solving. We have to face many problems in our daily life. If we got the problem, even under pressure, we need to find the solution, how to solve this problem. This is also a very good ability and very good strength for as a learner. And the third one is the leadership skill. This one also important in community because we have some ability to lead the people forward and make a progress. And also that the fourth one is being kind and friendly. This ability is my favorite one. So we should be kind each other and friendly in our surrounding. And it is projecting a positive image and being a pleasant person, interact is honesty. The one also important. We should have this strength also. And this is the one of the ability to defend the truth even under the pressure. But last but not least, the one is open-minded. We have to enter being responsiveness, period concept, argument, and facts. So this is some strengths of the student or learner. And I will continue some common weaknesses of learner. One is the procrastination. This is very, very common weaknesses, especially for young people. When I was young also, I have these weaknesses. That's why my fathers always point out me my weaknesses, because I also drag the time to do something. So this is procrastination is a delay or postpone the duty until the last minute. Everybody like the last minute, and so we always used to get these weaknesses. Step one also very bad. The one is some people always refuse to alter one's attitude or viewpoint in something, and they always like the argument. So this is also the very bad weaknesses. We have to correct it. And another one is impatient. In real world, we cannot get what we want immediately. So we must wait. Best time is coming. So this one is also very, very important for us. And another one is indiscipline. Some people
lack of control when they face something or sometimes their behavior, they cannot control their behavior and disobey rule. So this one also we need to check it out whether we have these weaknesses or not. And another one is intolerance. Also refuse to accept the alternative viewpoint and beliefs or behaviors. And another, the last one is talkative. This one is we always face. We always get the experience about this talkative man. I saw many people when I was young, and they very frequently talk the meaningless one. And so if we have to think about ourselves, we also like talkative or what. If we identify ourselves, we are talkative, we have to slowly correct it. So here I understand which is strengths and which is the weaknesses. So we can compare how many weaknesses I have, how many strengths I have. We can think about ourselves. So identifying ourselves to improve our performance and skills in our life in general. So this is the very important for, especially for young person as a learner. How many strengths we have, how many weaknesses we have, so how to correct. I also have many weaknesses and strength also, but I slowly correct it. Sometimes my parents, when I was young, my parents also always remind me how to behave, and also the teachers also remind me. And now also we can learn from each other how to behave, how to improve ourselves. And let me continue. How can we identify? And we have to evaluate ourselves sincerely, because before we seeking opinion from other people, we have to spend sometimes alone evaluating ourselves. How many weaknesses I have, how many strengths I have. So we have to evaluate ourselves first. And then another thing is we can talk to someone who you trust. So when seeking opinions, we have to choose the people who should be honest, who is the trustworthy and unbiased one, so we can close to them and talk about your weaknesses and strengths. They could be your parents or friends or teachers or your professor, etc. Even school counselor also you can and you can approach. And then we can compare their responses with our strengths and weaknesses. How many similarities and how many difference? How can we correct it? So how can we deal if weaknesses is more than strengths? Don't worry, we can work every day to improve ourselves and work on our weaknesses. And let me conclude my topics. And we always need to try to approach the learned person in the field of our weaknesses. If we have weaknesses, we have to learn from our teachers or professor or parents, how they have the strength and how can we correct their weaknesses. And later on, we will be improve our strength. And also, we all must have willingness
to learn from others. And we can make up our mind to be a good learner. And also, we all can build up our confidence through closer to the learned person. And finally, we can adopt all positive attitude, experience, thoughts, and feelings from that learned person. So thank you for your attention. We may all get something from my topic. Thank you very much for your attention. Thank you very much, Sister Dudolin, for your precious and remarkable presentation. Now you can ask Sister Dudolin if you have any questions. Do you have any question for Sister Dudolin? Maybe our student from IIC, you can raise the question. Kasitu, any questions? Yes, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Yes, concerning with Sister Tuduli's presentation, I have no questions, but Your line is out. yes, Prof, I don't have any questions. Okay, good. Thank you, Kansitu. Assalamualaikum. Can I have one question? Yes, sister. Regarding Sister Tutulin's presentation, it's like telling about myself, the weaknesses, especially my problem is like delaying things, like do it for the last minute, like our deadline. Last minute is the deadline for us. Most of the students, I believe, also like me, maybe. So how can we overcome this? Sister Tutulin. You have to practice, and slowly you can correct it. If you one of my teachers said that eat that frog. If what is the important one, you have to do as soon as possible, and then you have to understand what is your the importance one, what is your most important one, and you have to decide after you do. And this one can correct slowly and make the practice. You have to practice to correct it. Okay. Okay, thank you. Inshallah, I will try. Thank you so much. Sister Tutulin, you said that procrastination is your problem when you were young, and your parents always reminded you that. And then we are very much curious to know that how you get improved from this practice of procrastinations. So appreciate for the response. Thank you. Yes. When I was young, I got these weaknesses, and my parents also remind. And after that, I think that this postponement or delay my duty is until last minute is very, very stress for me. Even in last minute, I haven't finished, I got stressed. How to solve the problem. So later on, I slowly do. When
whatever I have to do, I choose the time and then make it finish fast. After I can lessen my stress. So later I like to prepare or to do the early as possible. So because of the stress, you know, until last minute I haven't finished whatever my parents asking me or whatever I have to do, when I haven't finished, I worry, and then it makes me stress. So and I don't want to feel that this stress, and then I slowly correct. I will not delay and I will not postpone everything, and I will do as soon as possible. That's what. Okay, it means that the stress is one of the reasons you don't want to. Yes, everybody also, I think, will experience. get the stress or will get the problem until last minute they didn't do anything. They postpone. They will get some failure also. Sometimes this postponement make us a failure. So that's why we have to correct it. Oh, this means that the cure for this procrastination is experiencing the stress lah. Yes, learn from life. Yeah, learn from life experience. Sometimes because of postponement, I got some failure for something. So I slowly avoid for this postponement. Oh, so that's very interesting to know about this, because when you talk about this stress, it's one of the cure for this procrastination. So I think it's a very interesting the stepstone so to overcome this procrastination is sort of delay in your work. So we got one of the very important message from this discussion. Yes. And this discussion is very important. This is my comments about your. Thank you, Sia. This presentation. And also the thing you said that if your parents told you that if you are closer to the hunter, you can be hunter. And if you are closer to this fisherman, then you can also be fisherman. And then when I look at your title, if you are closer to the land, then you can be the lander. So it's very interesting idea. Could you tell us that how your parents' advice of this closer to the fisherman and closer to the hunter? Is it our Myanmar traditions of advising the student or the children? So how do you see this point? This one also is deeper. It's my experience in my young age. My fathers always teach us using the proverbs or some mottos or like that. So in my house, my fathers always teach me, hey, you want to be a hunter, you will be hunter. Most of nani, most of not me, most of now manis in most of nani, most of pyramids. So but tomorrow, tomorrow, take namely. So I mean, now that the baby chila kaisarama, the go one the county environment go to abo at it, or go county environment go to abo to a your as a couple malas or jama, the baby chila mat the ball out. Oh, it's very interesting, huh? Yes. So it shows that your environment when you were young, when you were a child or maybe students, primary or secondary. So at that time, I think that your environment, like the way now you talk about your parents, okay, your environment, maybe your brother and sister. So how do you see your environment? It is sort of learning environments or
what motivates you to come to this level of you that you are teaching in the university, and also you have experience attending your master in Korea or whatever? So could you please tell us so that we can learn from your experience? Yes. Well, yeah, it depends on our mind, from my parents, also from my friend, also from my community. Also, they give me the special experience to improve my behavior, and my knowledge. When I was young, my parent is my teacher. You know, they always teach me. Even my parents are very struggle for our living now, because we have they have 5 children, and then they are only the normal parents. So we are not very rich. So we have to struggle in our life, and then this struggle life make us the many experience and knowledge also. And also I learned from not only my parents and my school also, and also, you know, because of a lot creation, when I was young, I meet many people are very good, and then also they are very kind, very friendly, and also the how can I say, very mature person. I met then when I was young. And also in school also, I because of my previous dua, I met very good teachers like you, like Professor Dr. Maulana Agwasha. We met the very educated and very good person. So these all are the make me to improve my knowledge and experience, and also community, also very good community I have. So I got this experience. Yeah. And moderator, there is another presenter, speaker arrived, Dr. Abbas. Yes, he's arrived. He arrived already, right? Yes. Prof Abbas already arrived, right? Yeah, I'm here. Assalamu alaikum. Okay, Prof, thank you so much. We have a discussion section with our previous speaker. Okay, still there is another 10 minutes still with us. Prof, your time start at 12 p.m. of Malay time. Okay. So thank you so much for our speaker, Dr. Toto Lwin. And lastly, I wish that you may also tell us about your experience while you are teaching in the university, and also your experience in the South Korea University. Before the second speaker start, we have another maybe 5 minutes you can tell us about. And when I passed the matriculation, I have to choose which university I have to attend. So my mother's, I'm the eldest daughter, so my mother's want me to do a correspondence, but my fathers don't accept it, and then my fathers asked me to go university. And then my father sent me to university, Institute of Economics. And after I got the honors degree, one chance is coming to me. This is the announcement for the QTA appointment. So I apply, and luckily I got it, and then I continues in this field. After Is it economy? Economics.
fee. And Okay. then I was promoted as a assistant lecturer. And then I got another chance to participate in the scholarship program. So I sit for this scholarship, and then first time I failed. And another chance I got from Germany and also failed. And that time I got from the Korea again. And then luckily on that time, one of the Korean professor come to Myanmar and interview to us. And after that, on that time, I was in MAAR Institute of Economics. And then I understand that my interview is very near tomorrow or what. So I need to urgently go to Yangon to meet to meet the professor. And then I first buy the ticket and go to the Yangon. And then when I go to embassy, the professor asked me my biography, and then how can I know to get this information. So I explained I was in MAAR. It's very far from Yangon and it's situated in Upper Myanmar, and I come down to meet you to sit for my scholarship. So there is many competitors out there. So I'm not much confident. Expected, yeah, expected. So, but luckily I got the reply from there. I got the scholarship, so I was very happy, and then continues my study. How many people were there for interview? More than 20. Oh, Yeah. mashallah. Yeah. Yes. People, So how many years you spent in Korea? 2.5 years. Yeah. Yes. Thank you very much. Yeah. Thank you so much, Sister Toto. May Allah bless you. Thank you. Yes, Mother. Thank you. Yeah, thank you, Prof. Molana, for your questions. And thank you again, Sister Dodolin, for answering participants' questions. So without further ado, I would like to proceed the next session. So now, may I briefly introduce our next speaker of the day, Assistant Professor Dr. Abbas Ben Razak. Dr. Abbas obtained his PhD degree from Universitas Culinary East Indonesia in Islamic education. In 1992, he returned to Malaysia to pursue his postgraduate master degree in educational psychology, continue his PhD specialization on personality theories. Upon completing his PhD, he was appointed as assistant professor at the Department of Fundamental and Interdisciplinary Studies, KIRKHS IIUM. He teaches university-required courses such as Islamic worldview, knowledge and civilization in Islam, ethics and faith for everyday life, and creative thinking and problem solving. Dr. Abbas has contributed and joined the National Blood Bank Pusat Darah Negara in 1997 as a member, and ever since he has been donating whole blood, plasma, and platelets. As of July 2020, he has donated 343 times. He strongly believes that through the philosophy of sharing, caring, and loving, humanity can create a better world. So now let's welcome Assistant Professor Dr. Abbas Ben Razak to give a speech on learning beyond the classroom and the textbook. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. And very good afternoon to all of you, right? Sister Moderator, will you allow me to share my slides? I prepared some slides. Yes, we already allowed. So, okay. Yeah, can you share this? Can you see the slide? Not yet, Professor. Oh, why? Wait.
Share. I have to click it and share screen, right? Yes. Okay. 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 Yeah, we can see now. Okay, right. But your view, the other view is blocking me. How should I? Because I cannot see the slide fully. You can click on the presenter view. Presenter. Okay. Can you hear me? Yes, bro. Okay, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We cannot see you, bro. Because I can't see this. I can't see the slide. So can you see the slide? We can see the slide, but we can't see you, bro. I'll see the slide first. I'll finish the presentation. I come back to you later. Is it okay? Okay, sir. Okay then. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good afternoon to all of you. First and foremost, I'd like to thank Dr. Maulana and the whole committee and the sister who is moderating this session, right? I feel very honored, right? This is my second appearance on the issues regarding Myanmar and all that. I see many of the participants coming from Myanmar, so I feel very, very honored to present, though it's not a big idea that I'm going to present like others because we have great speakers here for this workshop. I only just present small ideas, practical ideas that I myself has gone through in life, right? My understanding about the Islamic education or education as a whole, right? My topic for presentation is education beyond school, right? So most of us have confined education or learning to the four walls of the classroom. And we are the text people. We memorize textbooks and we prepare for exams and we get grades. And some of us have feeling, right? When I get my degree, that's my end of my learning, learning stops and then my career starts. It's about counting dollars and cents, buying property, getting married and all that, right? If we go back to the Islamic tradition and all that, right? That is a very narrow or limited scope of education. Education is very broad, in fact, right? So one has to be educated from childhood, yeah, from birth until to your grave, utlubul ilm min al mahdi ila lahdi, yeah. And to learn, to educate yourself is a compulsory thing. To get rid of the jahl, yeah, the ignorance is very important. The ignorant person can be victimized, can fall into the trap of shaitan and confusion and so many things. So that's why I think Islam emphasizes, a great deal, to be educated, yeah, and to be enlightened, with knowledge and spirituality. Yeah? So my motto for this presentation is a verse from Surah Al-Ra'd, verse 11, says, Bismillahir Rahmanir until they change what is within themselves, right? So what is here? What is the change? The best change that can take place in a country, an everlasting change, a durable change, a transformational change, I think it should start with education. Before we talk about, change all of a sudden, and the change doesn't stay for long, right? Education is the best way to see the change, yeah, and it's a process, and the change will be there forever, and more change will come. Change here means development, right? So overnight changes, yeah, by rhetoric, it won't stay very long. So education is the way forward. Now, I just want to say a few things, but this is a Malaysian philosophy of education. But I just touch on the key points here, the highlights of this philosophy. And let me read to you, right? Education in Malaysia is an ongoing effort
towards further developing the potential of individuals in a holistic and integrated manner, so as to produce individuals who are intellectually, spiritually, emotionally, and physically balanced and harmonious, based on a firm belief in and devotion to God. For the Muslims, we always, when it comes to the word God, we take it as Allah, right? So it's a multi-religious country. So the founding fathers, though the one who captioned this, came up with this philosophy, he has to suit the other communities as well. You can interpret according to your own religion, so there should be no quarrel about it, right? So this is the philosophy of education. Now, to summarize, all that what is education is my own understanding is education should cater for an individual's intellectual, physical, moral, social, emotional, psychological, personality, and spiritual development. A mere intellectual development most aptly can cause an imbalance in the personality of individuals. We are just thinking about getting a degree, getting job, you are just taking care of the mind, not the soul, right? So that can cause an imbalance, right? So you might get, the knowledge, the expertise, right? But you cannot create in that child, that individual, a good human being, right? The whole idea of education is to create a good man from the Islamic perspective. From the West, they say the creation of a good citizen. And when you compare this Plato, what he said, about good citizen and good man, there is a difference. If you say citizen, you are devout to the country. You take care of your country. You are attached to your soil only, right? But if you say a good man from the Islamic perspective is a universal man. Wherever you go, you like to share, you like to care, right? So you are a man of peace. So you become a universal man in that sense. So that's a difference between a good citizen and a good human being, a good man, right? So as such, what we have to do, right? So parents and educators should provide students a holistic concept of education without neglecting any one of the above stated development. So that's why in the schools, they have so many subjects, and every subject serves some purpose, right? Art and craft will bring out your emotions. Physical exercise, PE, right? Physical education, will build up your body, healthy mind, right? Music, some basics of music and all that, right? They creates harmony, right? Appreciation for harmony and all that can come through the appreciation of music. Music also makes our mind, relaxes our mind. So that is the whole idea of mathematics is to deal with figures. And also spiritual, like the religious subjects, will work on your soul to infuse, to instill the good character in you, right? So I have been approached many times, students asking, I thought I want to be a great scientist, I just want to study science. Why the school is asking me to do many subjects, sir? When I was in an international school, then I called, the young man and said, sit down and let me explain to you, right? What I've studied in the university. I told him this, then he could see, you are right, sir. If you just focus on the mind, a lot of people, they become very professionals, that they act in a very arrogant way. They don't know how to communicate properly, right? Because they are thinking that their expertise is everything, right? But then knowledge is, we have knowledge is so vast that no one can study everything, can be expert in everything. In Surah Al-Isra, Allah said, وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. Yeah, the knowledge that has been given to man is little. So you should not be arrogant, right? From the Islamic perspective, the more you learn, the more humble you should be. The more knowledge comes to you, you must have the quality of humility.
Dear listeners, yeah, I would like to emphasize here the word humility. It is a very important term, yeah, quality that should be there in the students as well in the teachers also. So teachers cannot behave in an arrogant way. I am the authority. I am going to do this to you, do that, make your life miserable. No, we are the role model. So we must have humility. The more humility we have, the more knowledge Allah will give to the teacher as well as to the student. So here, humility in the Malay world, they said the student must have adab in learning. Yeah, adab can be translated as ethics, manner, and mannerism. Right. So that is very important. I move on to the next slide here. Right. We get all these relationships, going well. A good relationship with God, very important here in the case of the Muslims with Allah. A good relationship with the self here. Now, a lot of people ask me, what is the self, sir? Right? The self is your inner qualities, your inner self, the ruh and all that. Sometimes your mind is thinking about something, right? Fame and glory and all that. But deep down here, your heart, is thinking something else, right? So there is a contradiction, and that can lead to mental health issues, right? Both the mind and the soul should be synchronized. Then you can create harmony within the learner, within the individual. A good relationship with others here means others refers to Muslims as well as non-Muslims, those who want to befriend us, those who want to be, to create a good relationship with us. We should respect and maintain them. Yeah? Instead of creating friction, we get along with them. A good relationship with the environment, flora and fauna. In the Muslim world, I always see that people are not interested in the environment. They are interested in something else, that I've discussed earlier on, right? Getting a job, taking care of the family and all. That is all good, right? But the environment is also very important. And the environment, nature has been given to man as a gift, as an amana from Allah subhanahu wa ta'ala. So we should not, pollute or destroy. If we take care of nature, nature will take care of us. In terms of what? Good supply of oxygen, fresh water, fruits of all tastes and kinds, flowers of different varieties and fragrance, and so many things nature can. So nature is very important. We should manage nature. We should not cut all the trees at one go, but we should, go, little by little, right? According to our needs, right? Now, when Al-Ghazali has a beautiful quote here, right, on knowledge. He says, knowledge exists potentially in the human soul, like the seed in the soil. By learning, the potential becomes actual. So when we come to this world, there is some basic knowledge, innate knowledge. So what we must do is that the teacher, the school environment, first of all, the parents, must recognize this, cater for these needs so that that knowledge, blooms, right? And come to the surface and bear fruits. Right? So this is what Ghazali is saying about knowledge. Excuse me. William Butler Yeats, he says, education is not filling of a pail, but the lighting of a fire. Meaning here he says, don't teach anybody, just listen to me, right? You are all empty, right? I'm going to fill knowledge into your mind. So you have no say in the process of learning, right? It is me, I'm the authority. You teach everything, and there is no room for the child to think, to question, right? To discuss, it's a one-way traffic. That is not good, right? We must create the interest in the learner, right? To ask questions,
yeah, to debate perhaps in an ethical manner, in a nice way, to challenge, you know, what we are teaching, right? So that is something I see is missing in our situation in most places, right? So Ken Robinson, he says, no, I like this quote very much. He is very right, you know.